ជម្រាបសួរលឺសូខ្ញុំច្បាស់ទេសូមជួយប្រាប់ផងជម្រាបសួរបងអ្នកបងវុចសឹមជម្រាបសួរបងលឺច្បាស់ហើយសិទ្ធូសូមអរគុណបាទនេះគឺជានាទីឡាយវាជាមួយខ្ញុំបាទសុកសុគន្ធធ្វើនៅវេលាម៉ោង9:09នាទីវេលាព្រឹកថ្ងៃសៅរ៍ម៉ោងនៅភូមិភាគឆ្នេរសមុទ្រខាងកើតនៃសហរដ្ឋអាមេរិកត្រូវនឹងថ្ងៃទី8ខែមិថុនាឆ្នាំ2019ថ្ងៃស្អែកបងប្អូននៅនោះយប់ហ្នឹងមានន័យថាថ្ងៃអាទិត្យហ្នឹងបងប្អូននាំគ្នាហូបនំបញ្ចុកបាទខ្ញុំនឹកឃ្លាននំបញ្ចុកដែរបងប្អូនខ្ញុំនឹកឃ្លាននំបញ្ចុកដែរតែមិនដឹងជាបានហូបឬមិនបានហូបទេមិនដឹងជាបានហូបឬមិនបានហូបទេនឹកឃើញឃ្លាននំបញ្ចុកបាទដូចជាចង់សម្លខ្មែរដែរតែមិនសូវស្រួលនឹងសម្លខ្មែរតាមការពិតខ្ញុំចូលចិត្តសម្លខ្មែរតែដូចជាមិនសូវស្រួលពីព្រោះពោះខ្ញុំឥឡូវហ្នឹងឲ្យតែដាក់ខ្ជាយខ្លាំង ហើមពោះបងប្អូនណាហើមពោះអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ដឹងថាតើខ្ញុំត្រូវធ្វើនំបញ្ចុកសម្លខ្មែរឬក៏សម្លណាំយ៉ាឬក៏សម្លកេរីឬក៏មិនបានធ្វើនំបញ្ចុកទេធ្វើនំបញ្ចុកកូនកាត់ទៅវិញបាទនំបញ្ចុកបាញ់សុងវិញទេណានំបញ្ចុកបាញ់សុងគឺនំបញ្ចុកចាប់ចង្វាយមកអញ្ចឹងមកកាន់បង្គាក្រៀមណាកាន់បង្គាក្រៀមដាក់ទឹកត្រីផ្អែមហើយនឹងខ្ទិះដូងអីចឹងទៅខ្ញុំមិនទាន់ដឹងទេប៉ុន្តែខ្ញុំនឹកឃើញចង់នំបញ្ចុកដែរបាទព្រឹកនេះឆ្អែតហើយពីព្រោះព្រឹកនេះសួស្តីរីកីបាទកឹមសឿងលី នំបញ្ចុកស្រុកខ្ញុំស្រួលណាស់បាទនំបញ្ចុកស្រុកខ្ញុំស្រួលហើយអត់ភ័យខ្លាចរាកឬហើមពោះទេអត់ភ័យសោះរឿងរាកហើយហើមពោះអត់ភ័យសោះនៅស្រុកខ្ញុំមិនបានអញ្ចឹងពីព្រោះនំបញ្ចុកស្រុកខ្ញុំនំបញ្ចុកស្រុកខ្ញុំមកពីស្រុកជប៉ុនណា it is made in Japan មកពីស្រុកជប៉ុនដាំតែទឹកក្តៅទៅ បងហើយលើកឡើងមកដាក់ទឹកត្រជាក់ចាប់ចង្វាយអត់ចេះហើមពោះទេហើយអត់មានជាតិជូរទេដូចយើងនៅស្រុកខ្មែរកាលណាយើងច្របាច់នំបញ្ចុកកបៅយើងជួនកាលយើងជូរណាមានជាតិជូរតិចៗនៅក្នុងនំបញ្ចុកបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទមានសមុទ្រខ្ញុំដាក់ខ្ជាយមិនសូវបានទេឥឡូវនេះចាប់ដើមហើមពោះ បាទចាប់ដើមហើមពោះណាអញ្ចឹងស្អែកហ្នឹងជួនកាលអាចនំបញ្ចុកបាទអាចនំបញ្ចុកដែរពីព្រោះមានប្រចាំនៅផ្ទះបាទសួស្តីបងចន្ទតាលនៅក្នុងផ្ទះខ្ញុំមាននំបញ្ចុកជាសឹងថា 365 ថ្ងៃដូចជាមិនខ្សត់ទេនំបញ្ចុកព្រោះតែងតែមាន2-3កញ្ចប់ទុកនៅហ្នឹងកាលណានឹកឃើញព្រាមដាំទឹកក្តៅ បាទអញ្ចឹងហើយតាំងពីខ្ញុំអស់ថ្មីមកនំបញ្ចុកគឺជាទីចាប់អារម្មណ៍របស់ខ្ញុំព្រោះស្រួលលេបណាបាទស្រួលលេបស្រួលលេបហើយលោកអ្នកក៏ដឹងហើយថានំបញ្ចុកគឺជាអាហារប្រជាប្រិយរបស់ខ្មែរជាអាហារប្រជាប្រិយរបស់ខ្មែរហើយគឺជាអាហារដែល
lụa thao tăng bị sơ mai môn sơ mai ở lấy khi mình đang thà lụa thao rồi thay vậy đó mình đang mà chan bà mà nè phần tại bị môn cứ nôm mình chọc nó cứ lụa thao chuyên kề và nôm mình chọc lụa thao chuyên kề thao chuyên củi tiêu thao chuyên bò bò cường nè nôm mình chọc nó chẳng hai nghề thơ nghề thơ nhom nhóm chọn play rồi biết thưa nông mình chọc ấy phần tài bà sân chia nhóm trời thưa nông mình chọc nhóm và hai chia nơi ai thưa bàn vì pro nhóm trẻ thưa nông mình chọc tăng vì à dụng bờ chân nam và đào xa ấy cả nông nhóm nhóm nơi tè chết tè sạch nhiệt mà nè còn nơi ภูมิไพรละเวสรกไพรกะบ๊ะขายตะกายวให้กอดชมูยิมกอดชมูยิมเปลขายปรังกอดโรคซีดิงตะเคให้กอดมกระบอประจำครัวซากอดลุ่นนมบรรจบ thời xa tại ở phục nhóm sớm mai nắng ở miền lôi tinh đầy tinh ai tê sưu nạc khmai dưỡng tới sông đầy cái nơi bàn á chẳng ở phục nhóm nó quạt bàn tới sông đầy phù dâm nắng sạch chiếm ngay nắng có áo đầy mà đồng nữ đầy nắng nơi khá bái tẹt quạt và hai chìa xàm xài sập tha hà sập chùm hiến cho hà sập chùm hiến tha sam sập mai chieng cho vì tẹt còn tại đây nó ọt miên nè na nơi đây à, hai mù là hai đợt ọt miên nè na nơi vì pro đây nắng chia đây cọp màu chia đây đại kỳ cọp màu dài màu nó ọt miên pano đây đòi sao pano nó nghiệp ở tới còn tại đằng tha chia tì lên cọp màu à, pẹ cần đal bồ ran mình bồ ran pê mình sẽ mai về chẳng ăn miên phano ăn miên na hen đợt ăn miên đợt na nó khơi từ thực tôm thế ấy hay chua ấp nâng đầy cọp màu nâng miên sải miên chấm cà cái hạt sải chè nhá chè nư tạ cái sùng bầu chè cọp chẳng ăn miên đợt na đợt chè nâng có bột nhóm sông đầy mà đồng nâng đam bay thưa chấm rộp nơi cầu nụ chia lai bên yên sao má đại ba chế bón những hoạt đăng thà khai tới chia sala say đê sáng say tới chia vịt chia lai chia sim à sáng say ở phố nơi chết vọt pri là vía nữa bà những khi ông chết thưa ông bị chọc tăng bìm bơ chân nằm nè cụ chú chết chui cần mà sao chết chọc cơ bào chết ngào cơ bào chết hay cơ bào chè bọc cá bao nè chè rìp mà sai chè sừng cọt pan nè và hai là chè miền cà phê phèn kha nâng chập chừng vai mình phê té chừng vai nâng pan nè cùng áo uất pê tam cà phê à riêng chừng vai nâng còn đầm mờ kê cái chè chập đây bị phô về mền chia lẽ khả năng về chia sai thế nghe riêng sang ngon côn côn trong cá nơi làm rệt nhé chọc cho vai nông chọc lo chuyện nẹt rọc không ai phòng ba khi nhom trẻ thôi cả cá nó đòi xa pù dầm nó quạt nơi cái bài tẹt nữa ba hay bị đám cây cỏ cá na quạt chọc cho vai nông chọc hái nè quạt chọc cho vai nông chọc hái nơi sau nôm bị chọc đại đại chứ đó đại chọc chừng vài mình ba nó quật tục ao phụ nhóm nó nhầm chẳng cầm thật bị đám chia anh nụ vịt chia lấy sao mà lời nó mình đăng thà tới chia say thế nơi chết vọt pri về nương rồng luông mà sra, nè, khi ông
Plek oi, mình đăng chương ngày tập bốn ngày pan rum luông tại mùi sra đi. Miền sra mùi riêng thông tết. Ai pa chế bón nâng rẻ hay tàu chương môn. Đói xa đầy bại chẳng. Rum luông tại mà sra tế bị vọt bây là về mà. Bạn. Và. Sai thế rết. Ất miền nông của họ đi. Miền tà nông bình chọc. Ok. Chẳng khi ông ọt sqa lên nông của họ. Rằng chẳng. Bị đám chìa ạt nụ vật chìa lại sao má. Hay ở phục khi ông gọt tới xong đây kê. Cả lại anh gọp khám áo những thơ phía tè. Hay cặp chạy chìa bẩn tốt chua là ai xa. Đang mở riêng nơi ạt nụ vật chìa lại sao má nâng. Miền khám ai chả ra ná. Đại là bạn graduate. Bạn chanh bí xa la nâng tới hay khai tới chìa kru. Bà, mình nơi chọp vọt ấy rùm luông mùi sra. Rùm luông mà sra. Nhông chăm sra bổ ra nè. Bà sra kia chị thamay nhông. Bà lớn nâng khi mơ tam YouTube vọt bây là về nhông mơ lên vô lại. Kê sang song thamay xa an. Hay miền nhiệt nhôm tràn. Bà. Ô, nẹ tà kai ôi Cambodia. Khi nhóm thamay tà bật tà nơi tà kai tà ọt skol tà kai krong nè. Ở school tất cả các con này khi ông ở đại bàn châu con tất cả khai tì rùm khai tất cả đại châu. Nhưng chế nông bà chọc tăng bình năng mà. Bà, chế nông bà chọc tăng bình năng mà. Nhưng chẳng nông bà chọc năng chế. Bà, văn nà niêng bị đám có lẽ đi. Ở bàn châu ập lý xe đi, bàn thấm được có lẽ đi. À nụ vị trí lại sao mà. Bạn, ọt lãng đo việc chia lại đi. Ất lãng đo việc chia lại đi. Bạn, ạ nụ chia lại. Hay ti tăng nâng nó bọn phổn. Ti tăng ạ tay tạ. Rồi có phát chế bọn mà đang hai xây đi. Ti tăng vọt bây là về nâng. Bà, nị dây bì vị xa lập hiếp này ti tăng vọt bây là về nâng. A chặt tốc tha chùm nuôn bỏ hai là chìa pram tư bỏ mùi rồi mệt. Chung vinh ti tăng vọt bây là về nâng. Chìa đầy chạp bỏ ràn. Vọt bây là về nâng tăng nơi chóm đầy chạp bỏ ràn. Khi nhóm mình đăng tha bỏ ràn bì xa máy dù luông nà máu đi. Còn tại đây nâng đầy chạp. Vì bố cao có sang ạ nụ chìa lại sao mà nâng. Bên cài có chạ rư. Sang song ạ kia xa lá sao mà. Có đô chìa chạ rư. Sang song bè vị hiệt. Vọt bì lạ vi nâng. Nẹ thuở cạch ca nâng bàn cài có mọc. Nhóm toal bàn khơi nâng phânê. Hai bàn từng bà mô dọc nơi ốc bà co bà ràn nâng dọc mà tục tế đầy ảo. Bạn, đầy ảo, mà tục tế đầy ảo phóng. Cứ miền mà cót nâng miền mà cót bà phê mà cót các bạn á. Mà cót các bạn xa rây. Miền con cắn à, cái lãnh bẹt đám đáy nế. Miền con đáy con chương. Mùi chùm nuốn. Tại phái nạ bọn phá ồn. Mà cót các bạn nâng bởi sân dương dô mà bẹ các bạn là khám ai dương á. Vì thông chương các bạn là dương bọn phá ồn. Và. Vì thông chương các bạn là dương á. Mình đây ta bị xịt ca mà khang ta xịt ca mà khang. Và dương dô mà bẹ các bạn là dương phá chế bọn nâng. Mà cót nâng thông chương các bạn là dương. Khi ông khơi phá toa lần phá này. Vật thọ tặng ọt nâng. Plaid rừng mùi rừng thùm. Bà con đầy. Snap đầy ấy. Thùm chiêng đầy dương mà nụ thòm mà đá. Tịch thùm phải bị thân hoa cả là. Hay chắc chắc nó còn như vậy. Mà nụ khmai dương châu chật xmá nè. Còn dây tha mà nụ bị bỏ ra nâng thùm chiêng mà nụ phải chạy bòn. Chẳng bàn chìa rồi bỏ ở nâng vừa thùm chiêng. Thùm chiêng. Dương bẹt bàn. Nâng mùi. Khi ông khơi phá toa lên phần này, mình mà cót
miền con căn miền con đai miền con chướng miền xài đại dương ai sman bàn thà chiếc xài chiến nè tai rương mùi đẹp lại cứ vén tùm hôm thốm hai xót tai chiếc đai mình men chiếc mía chiếc prạ chiếc sống rắt rư có chiếc tùng về ê đê về chiếc đai hai bộ ra nâng này dây to to khá thắng màu một cả lại nâng chưa tay tạ đầy bộ ran đầy cha hai dương sở máy cao nâng từ rục riêng sang song nâng đào dương nâng khuyên sật thị chìa mà cha đôi chân hai rục bọt đài lật bộ ran nâng có prai khai tới chìa đầy ở từ à nâng nhạc sọc nâng phải hạm chân nè nè sọc nâng này dây to to khuyên bằng tay khuyên bộ phục ấy chứ bà lo đấy cơ nè này dây to khuyên tay khuyên bàn khơn chứ bác hay khi nhóm bán bộ môl dược đại bộ phân tả lạch hạp bọn bộ ôn sqoal trò lạch hạp đấy trò lạch môn đồ bốn bộ phân phôn tay phân phôn trường ấy nâng cái hai trò lạch cả là cái hai thật trò lạch hạp bộ phân phân có bao giờ cuồng lang lơ hay bà đảo ý vang chiên mà hạt rư có chạp bì mà hạt tờ hả ô xong ô côn là lương chùm ràn đây mà đồng nâng á và đây mà đồng năng chẳng đó là đòi xa sang xong anh vừa chia lại sao mà nâng nơi xong là bỏ họ nâng hay dưỡng nơi sọc cái đáy rồi khi ông khmênh khmênh có dốt rồi bỏ bộ ràn để kể cài qua bà nâng ớt đăng hai ấy hai thật đầy trở lại vì bố vị trí đầy đông dương đặt lý lơ mà bán thông ngôn thật độc đại nhá có dốt mà tốt áo thật khai áo áo vì bố sọc dưỡng sọc đồng bọn trô bếch dương khá đau nó khá đau dục lắng ọt đầy ọt đọc hối bán đại nâng đầy áo tới tự trẻ tự trẻ nhóm bán từng lý đại nâng vô mà tốt nâng tè bán từng lý đại nâng vô mà tốt nâng tè chẳng đầy đồng bọn vọt trí lửa viên nâng cứ chuyện đầy bổ ràn đây bộ ràn xong bây tập tế tôi ở tế chua đàm ở bục hiểm thuở chữa sạc nâng có chia cả lãnh cọp màu bộ ràn đà vì bộ phê chi thuở bằng quân nâng dường bàn chi trừ tớ nâng bác sạch dường bàn chi trừ nâng bác sạch tài chia khạp á bọn phổn khạp á cứ chia piêng mà giang đại kỳ miên cầm rộp riệp mà hai chân khám áo đại trị bà nâng sách tạ đạ nông khám à ồ chả nô nâng khám của khám áo khám áo đại dục láng sọc chặt chú ách nâng cái thao ọt hiên tàu bà côn nế bì bố bọn bọn gọt tha khám áo lúc tiếp cụt đây nhắn ọt hiên nế à hay hay xa xa nụ xa đại mà chú lạc lại nâng nâng có nơi chăm mà bọn bùm bùn rồi chặt sắp học sắp bùm bùn ấy nâng bọn bọn ở nâng khai tới chơi kru bằng riêng ở hai lúc nẹ nơi sọc máy và hai chơi sqoa lúc kru thôn hên nè lưu sâu tha lúc kru thôn hên gọt tờ tuôn mô rà nạp hiệp á à dụ xâm ba lúc kru thôn hên ní cứ bà nơi gọt nẹ tờ cài đá vần tài gọt mến tờ riêng nơi sao mà thế a chặt tục tha ở phần phần năng nhá bố tranh thưa kêu ai nhá tranh thưa kêu hái sọc cá sừng kềm nâng khi ông nị dây âm pi vọt bể lửa viên nâng lấy vọt bể lửa viên nâng kẹt càng càng nhá và nâng anh út sao ri che thưa nôm bị chọc bị vọt nâng màu nhá che thưa nôm bị chọc bị vọt nâng màu pin nơi các bài phun bể lửa viên nâng màu chẳng sai ní rồi nôm bị chọc kẹt đài bà sai ni ro nôm bị chọc cái đài hay xong o con mui mui práp về chuyện tha sala nưng à lâu nưng sala nưng à lâu nưng khai tới chi sala hay chứ ổng sman là sala chi sim bà ổng sman là sala chi sim xong o con bà xong o con bạn mày mày về chiếc khạp á
ហើយខាប់ខ្ញុំហៅខាប់ខ្ញុំហៅខាប់ខ្ញុំហៅខាប់ខ្ញុំហៅខាប់មានន័យថាមាត់វាមូលហើយគូតវាមូលគូតហើយនឹងមាត់ស្មើគ្នាហើយមានគម្របប៉ិនគម្របហ្នឹងរៀបគម្របរៀបណាអូយខ្ញុំដៃម្ដងហ្នឹងខ្ញុំតែជីកតែអីជាមួយនឹងពុកខ្ញុំតែទួចលេងហ្នឹងឃើញសិតតែឆ្អឹងខ្មោចម្ដងហ្នឹងបាទឆ្អឹងខ្មោចបុរាណណាឆ្អឹងខ្មោចបុរាណ អញ្ចឹងប្រទេសយើងជាដីចាស់បាទប្រទេសយើងជាដីចាស់បាទបាទគ្រប់វារៀបគ្រប់វាអត់មានអត់មាននេះទេបាទគេខាបហ្នឹងគេដាក់ឆៃប៉ូវដាក់អីគេដាក់ឆៃប៉ូវចិនគេដាក់ឆៃប៉ូវបាទចិនគេដាក់ឆៃប៉ូវអរគុណកងឡាំចិនគេដាក់ឆៃប៉ូវដាក់អីប៉ុន្តែខ្មែរយើងធ្វើខាបហ្នឹងសម្រាប់ដាក់សម្រាប់ដាក់អឺសម្រាប់ដាក់ធាតុ សំបីតាជីតាជីដូនខ្ញុំហ្នឹងក៏ដាក់ឆ្អឹងនឹងនឹងដែរបាទអញ្ចឹងស្អែកនេះលោកអ្នកប្រុសស្រីនឹងទទួលទាននំបញ្ចុកបាទហើយសម្តេចហ៊ុនសែនលោកប្របួលគេហូបនំបញ្ចុកហើយលោកបាត់នឹកឃើញអស់សំណើចខ្លួនឯងមើលទៅតាមស្ដាប់សម្តេចលោកមានប្រសាសន៍ណាសម្តេចហ៊ុនសែនដែលតែជោ លោកមានប្រសាសន៍ថាប្របួលគេហូបស្រាប់តែដល់ប្របួលគេហូបមកប្រទេសបើចង់ភ័យសម្តេចលោកបាទចង់ភ័យដែរលោកថាចំកណ្ដុំឆែបណាចុះធម្មតាដឹងស្រាប់ហើយបងប្អូនភាសាថាអនុសាសន៍អនុសាសន៍សម្តេចដែលជោណាណាសម្តេចហ៊ុនសែនលោកភ្លេចណាលោកភ្លេចថាសម្តេចរបស់លោកសម្តេច មេដឹកនាំមកគាត់ប្របួលឲ្យលោកថាប្របួលឲ្យស៊ីនំបញ្ចុកណាគាត់ប្របួលឲ្យស៊ីនំបញ្ចុកហ្នឹងមកស្រុកខ្មែរនាំគ្នាស៊ីនំបញ្ចុកងប់ងប់ដល់លោកនិយាយប្រាប់ហើយស្រាប់តែថ្ងៃថ្ងៃពុទ្ធថ្ងៃ5ថ្ងៃ6នេះណាលោកនិយាយរឿងប្របួលគ្នាស៊ីនំបញ្ចុកហើយស្រាប់លោករៀងដូចឡើលខ្នងថាយី ប្របួលមកស្រុកខ្មែរស៊ីនំបញ្ចុកបាក់ប៉ែនបាត់អូយមិនដឹងគេធ្វើម៉េចទេតន់ណាឥឡូវនេះស្អែកនេះមិនដឹងថានំបញ្ចុកហ្នឹងមិនដឹងប្រមាណតោននំបញ្ចុកទេណានំបញ្ចុកហ្នឹងណាអញ្ចឹងបានជាសម្ដេចហ៊ុនសែនលោកថាឥឡូវចាប់ដើមស៊ីពីថ្ងៃហ្នឹងទៅកុំទាន់ដល់ចាំដល់ថ្ងៃ9ដល់ថ្ងៃ9ហ្នឹងក៏ស៊ីខ្លះទៅហើយស៊ីបដោបដោទៀតបើមិនចឹងទេអត់មាននំបញ្ចុកណា ហើយវាមិនត្រឹមតែអត់នំបញ្ចុកទេវាមានប៉ែនណាទៅសង្កត់នំបញ្ចុកតន់ណាណាអានឹងមួយទៀតទៅយងចេកអស់ពីចំការណាហ្នឹងសណ្ដែកសណ្ដែកសម័យឥឡូវគេហៅសណ្ដែកគួរខ្ញុំហៅសណ្ដែកត្រឹងណាហ្នឹងក៏អស់ហើយត្រសក់ណោះណាកុំភ្លេចណាមានតែសក់ផងមានយងចេកផងណាណា មានតែសក់ផងមានតែយងចេកផងមានសណ្ដែកផងអីផងរាប់មកទេអីអញ្ចឹងសម្ដេចលោកមានប្រសាសន៍ហើយលោករៀងចង់ល្អើលខ្នងលោកថាចំភ្លេចគិតអ្នកណានិយាយមិននិយាយដែលជូននិយាយសម្ដេចដែលជូននិយាយមានធម្មតាទេអញ្ចឹងគណៈបកជាជួនផងមន្ត្រីក្រមការផងទាំងតូចទាំងធំ ទាំងធ្លាយទាំងធ្លាយយ៉ាងហោចណាស់ចង់ថតឲ្យសម្ដេចឃើញខ្លាចលោថាអត់ហូបនំបញ្ចុកតាមអនុសាសន៍របស់សម្ដេចអីភ័យខ្លួនអីអញ្ចឹងទៅងាប់អញ្ចឹងបានសម្ដេចលោប្រាប់ឲ្យថាណែកុំចាំដល់ស្អែកណាតាំងពីយប់នឹងទៅឲ្យហើយទៅណាណាអានោះវាឲ្យនំបញ្ចុក ម្នាក់ម្នាក់មិនហូបម្ចានទេណាខ្ញុំចូលចិត្តស្លឹកល្ងៀងមែនតាណាហ្នឹងឯងកធំថេតណាស់អ្នកបាត់ដបងណាខ្ញុំចូលចិត្តណាស្ទួយកធំថេតអីជាមួយនឹងជាមួយនឹងនំបញ្ចុកនឹងចូលចិត្តណាបាទណានឹងអញ្ចឹងអឺដាច់លោកមានប្រសាសន៍ហើយលោកថាចំកណ្ដុំឆែបបបលោកនឹកឃើញថាងាប់ហើយមនុស្សរាប់លានអ្នក ហើយលេងស៊ីនំបញ្ចុកតាមថ្ងៃមានធម្មតាណាណា
nông chẳng bạn đã chia chia nít chia sẽ cái đây ông bia vừa nêu mũi đam bay hôm chẳng tới về miền chợ rắn tiệp xá nữa về miền chợ rắn tiệp xá nó có vì chia sẻ về là ó hay nam mũi tới hướng đông bắc trọng nó mà nghề hộp á hay thành đại lục phép á thà complex chẳng hạn lốp á nè chẳng bàn thà hay nông bị chọc nó nghe vô từ phơ chia à ha nó đặt sầm lo khmai có ban sầm lo khmai có mũi chỉ mũi tắt phải em có ban sầm lo nam gia nè sầm lo nam giá cứ sầm lo khmai bên cái thèm đồn nè anh có ban sầm lo cà ri có ban hay cà ri nó miền tăng pi cà ri mòn cà ri cô cà ri chú hay cà ri chèm tê cà ri chèm mòn cà ri chèm chú anh có ăn là nôm phải chọc hay nôm phải chọc nó ai vô tờ hộp mà giang tiết ban bọn phụ ôn là sọc máy hộp nông bị chọc cho mua dạo hòn nế. Nế, bọn phụ ôn cho chặt hộp cho mua dạo hòn nế. Dường thưa dạo hòn nế, thời chân năng phương á, dường hộp nông bị chọc á. À nâng có chân anh mà giang. Nế, chân anh mà giang bọn phụ ôn là cho chặt hộp là biếp chìa dạo hòn nông bị chọc á. Dường đặt nông bị chọc chan chan chân tới. Dường hộp dạo hòn trây dạo hòn bố cô dạo hòn cường giam mất dạo hòn sạch. Chúng rõ chẳng. Hai dương dọc nông bạch chọc nóng chìa cái hai chân cái hai sông. Khmai dương cũng hai tốt hai ta bỏ nhằm cũng đo cho mùi. Né. À nâng có dương nhằm bàn chẳng ánh bọn bà ổn. Nâng mùi. Mùi tiết phơ chìa bánh sông khlái. Bánh sông khlái cái dương đã dương liên bằng kia kìm đó hay dương canh ở mắt hay dương thơ chìa rồi biết bánh sống bánh tay cùng dột bánh sống dương dột nông bạch chọc nóng màu hộp chìa bánh sống rồi bằng kia canh ở mắt nóng rồi tới dương đã chụa sân đài anh tích chụa sân đài nóng mình men chụa chú với chụa chú em đã chụa sân đài anh tích đã chụa tự sợ anh tích máu đã hành mà tích chay đã bị lơ máu nè đã score so mà trong là pre cà phê tới nè đã score so mà trong pre thấy đồ tật tay em đã bị lơ máu hay là bao ít miền tơ sọ miền sần đai mình đo nè miền tơ sọ miền mà đai mình đo miền salad và miền salad hay đặt sân đáy đầy cân vì lơm thèm tiết hay chở bó xa mơ mơ hay đặt chi niềng vuông nó bảo chi niềng vuông đặt thèm xa luôn mơ bóng phổn nó à nóng chia bánh sông khai khai tam bếp mẹ dụng nông bị chốc mà thử à nóng có chân ảnh mùi tiết bóng phổn à bà cường sử mất bà chú ปลาโกหรือก็ปลาไตรปลาอ่อนตุงกับบานได้ฮะยังบอกเครื่องเมียนรุมเมียดเมียนขี้เมียนตึมซอหรือก็ดักตึมกับหอมตึมกับหอมก็ล้อมาอย่างให้กลักไกรยังบอกอ่อนหมัดนะเมียนรุมเมียดเมียนขี้เติมมาเมียนกลักไกรเมียนตึมกับหอมหรือก็ตึมซอhay dựng bọc bà lá cùng cần for the difference between grinding and mounting à nâng vị chia ruột chiết để tranh mà dựng bọc về ở mặt chẳng á hay dựng đặt tẹt chá đặt lạnh đặt bền chá nó hay dựng đặt à cường để dựng bọc nó ở đâu mình tên dựng chá ở chung ngôi vậy dựng đặt sạch cô rồi có sạch sầm mất.Rồi có sạch môn, rồi có sạch trụ ấy. Dường cha mà tẩn lọc, ở lươn chẳng.
hãy chỉ dùng mặt đặt lên nông bị chọc nè dùng mặt đặt lên nông bị chọc nhớ đặt lên nông bị chọc nhớ hỏi dùng đặt sân đáy đáy bọc bì lỡ nè đặt sân đáy đáy bọc bì lỡ hãy dùng đặt cái tẹt mũi tiết chạm bề đồ chạm cái tiết đồn mà dùng câu cái tiết đồn á câu ỏi ỏi pu á hãy đặt cái rương phụ ở là môn dốt mọc chạm lừa sạch để dân cha nữa nè hỏi bà miên tự cuốn chắn á mai hai tự cuốn chắn ở tự cuốn xó mai hai chắn hay tự cuốn sải phần là tự cuốn sải về riêng chọn tịch phần sọc dương với bầu tự cuốn chắn thì vô tự cuốn chắn nhưng mà dân đặt sau hãy dân cạch vía sau hãy dân vô mà đặt bị lơ nông bị chọc nặng chỉ bạch cầu chman tới cái khăn tê đặt bị lơ vòng con sạ là mơ mơ bà mình hiền tật này thế nhé à nó cái hai thanh nông bị chọc tự cuốn nè rồi có khác vốn cái hai vốn vì áp chế thừa sĩ dân vô mà khai tạm bớt à nông bị chọc sạch tê nè bọn con bọc rương cha trong cha sầm mót sầm mót cha chiu chiu cha sạch chấm rót cha sạch món sạch món rứa có cha sạch tay các bạn ở miền tây nhà đây ta cha chấm môi rương tới về về bạch thùng sạch lần prom dương đã sân đại bao phi lơ đã sân đại đầy căn phi lơ nè hay dương đâm cái đồ người cái đá ấy đặt rương chặt thật sự khẳng tích mà đặt phi lơ sau tự cuốn đặt bây lơ chỉ bắt cái má hành tê sạ mớ ngành thế nhưng mà riệp rọp chú nó tăng phí xâm lo khám ai xâm lo khám ai tật em là hốt đó xâm lo cà ri sạch nê nê và tốt mà tiết thử bánh sông khai dụng nông bị chọc thử bánh sông khai có chứng ảnh nè tốt mà tiết có khi ông bằng hành phí đặc biệt thưa dọc nông bạch chọc nó thưa chia sạch tế tự cuồn à nông có chứng anh nhé có chứng anh à nông có chứng anh bật tọa mà tiết lúc nè school kết kết đá nèm kẻ hai xung bọ nèm nè khá hai xung bọ nèm nè khá hai kết đá nèm ba mình chong pra à nông nông bánh của bạn đài nhé chia sạch trái cái đó chia ấy cái đó nè cha đôi khné bàn tay thưa chia sashimi sashimi cứ là biệt chụp phấn cái đạ prul hay cái lê nôm bái như cái đạ này em đừng máu dùng chỉ lụa tật tới dùng nhôm nôm bị chóc đạ trong cái đá còn đạ bàn lai sang đạ sạch mòn này dùng chiên được cái sạch cha nữa đạ sạch chru được cái sạch trái để dùng cha đạ hái sạch của cha à vén đạ tam và đào nâng tới chặt từ sọ đạ tam và đào nâng tới đạ một tê nơi không nắng hãy dục chu từ sọ chu ai nó đạ tam và đào nâng máu hãy dùng mu về đôi nồng sòm chứ hãy cắt về con chầm rồi một kia kềm bị cái đạ sạch đạ ấy tam châu chất đạ từ trái phải em sạ mới bà mình sọ từ một chăng nông bị chọc nó vô từ thứ ấy ban tràn vàng nè tăng bị nhầm mùi dầu hòn làng từ nè bao bốn thế bốn nông bị chọc về miền triệt để chẹn tết đó bây giờ đã cường đại tới nhầm chăng chăng mẹn ta tâm mẹn ta tha sầm đại lục của bùa ao xin nông bị chọc nó nè dương lên tận nông trọc lọ khăm ai đấy nông trọc dương thua sấy các bạn đây nhé anh đang chẳng hãy nhằm tới chạy chẳng và bị pro a ha pu a gì chia bị xe pu a gì ở khné đại sầm khăn riêng kế cứ rachana prokop tới đói salapa nhé à ประกอบ ទៅ ដោយ សិល្បៈ កាល ណា យើង ចេះ ធ្វើ សិល្បៈ ណា យើង ចេះ យើង មាន សិល្បៈ ក្នុង ការ ឆ្នៃ អាហារ អាហារ នឹង ឆ្ងាញ់ អាហារ នឹង ឆ្ងាញ់ ណា បង ប្អូន អញ្ចឹង ហើយ សាស ជប៉ុន បង ប្អូន សូម ជ្រាប ណា សាស ថៃ នេះ សាស សៀម នេះ ពី ដើម អាហារ វគ្គ មុន ឆ្នាំ 1935
อาหารไทยมันใส่ชงันเด้บ่าวๆกุมจะลอมนะอาหารไทยมีรสชาติประหารอาหารลาวนะอาหารลาวชาติไพรเมทีฟชาติอาหารบรมโบราณอาหารกลสมปอนได้มาสอลมาดอสับไงรีไอปุไทยนี่อาหารโดยเนี่ย แต่ในขนมชนะมาปอนผมบุญโดยสามสิบแปดไทยบานเรียนราชนาบดหนึ่งศิลปะในการเทวอาหารจมูกซาดเตย์บอลจังเตอร์อาหารไทยสับไงนั่งอ่ะเลือกแรงแต่ไปเหมือนฮาร์จังบองปอนเคยไงอาหารไทยช่างหายเมียนวิจัดศิลปะ อาไว้เด็กยงจังเนี่ยยัยกึ่งเจ๊ได้หรอกเนี่ยขมายได้เจ้าอัตไตตะเมอริยะทอมวยในขนมอาเซียคเนบ้านเนี่ยยัยอัมปีอาฮาอาฮายุนกระดอยอาฮาลาวกระดอยอาฮาเซียมกระดอยนะสังแต่เทเลยแต่ดอลอาฮาผู้เมียหนึ่งปุ๊มาลายูมาจะนวล คือเวชอัติปลปีขมายเดใต้จีอะกุศลไว้กุนขมายสมัยกร้อยบานบัดบังในกาโยดังอ่อนนั่งดอกบัดบังเตอะอะไรนั่งอ่ะขมายยืงบาโคจินีทานในโบเตฮะอัศัยลุนาเตก็ไล่หน้ากระดอยอ้อยแต่ไทยบาเนะ บองพระองค์ดังได้สับไงมาโฮบอาซีใบมาโฮบอาซีใบซะนะยังดังไงตามปิดเว็บบูนบาร์ยังรอบบูนกับบานปันนะยังรอบใบได้เวจี exotic cuisine อะไรเขียนรอบตะบูนกับบานได้พวกรอบบูนนั่นคือบกจันบองพระองค์ดังได้ซาจันในมวยซาญี่ปุ่นในมวย สักไทยในมวยสักเกาหลีในมวยตึกบ้านห้างในบริเตนในเอรอบในอเมริกดัดนะมัดบ้านให้เชี่ยไปแซ่ผมพอดกลายเป็นมาฮบจันนะสอบไงแต่ดัดจริงๆผมพอดนั่นคือมาฮบจันมาฮบไทยมาฮบญี่ปุ่นดัดนะนะแต่เวียนบุญเวียนมาฮบจันมาฮบญี่ปุ่นมาฮบไทยมาฮบเกาหลีขันโบเกาหลีเกาหลีนั่ง ให้มัดบานเชียมาโฮบุญซักนึงหมอกบาร์กเนอร์อรอบอเมริกเวดดัตมาเลยเวดดัตมาเลยนะนะมัดบานเชียนะมัดบานเชียเวดดัตคลังมาเลยบองพระองค์ชลาวิเหมือนทำมัดบานเชียมาโฮบุญซักนึงเวดดัตมาเลยฟิลิปปินส์บาร์กอดดัตเต มาเลบาร์กมันได้แต่อินโดบาร์กมันได้แต่นะหลายบาร์กมันได้แต่ขมายบาร์กก็มันใส่ได้นะเจ้าให้โดยมาได้บานเชียมาฮบชั้นมาฮบญี่ปุ่นมาฮบไทยให้นั่งมาฮบเกาหลีบาร์กได้ปีพรุษศิลปะในการจำอันนะชายซนยัยจังกับบาน มันก็ขมายมันคอมผังดับบีเจนเตอร์นะไม่บ้านมาหกขมายลุกอัศดาในอเมริกเมียนแต่แคลิฟอร์เนียหนึ่งแมสซาชูเซตส์ได้ห่างขมายลุกก่อนดับรัวแต่เอาหลับใบอัดหลับใบเขี่ยมส้มจะมาเรียบทามาหกฉันเวดดัตโดยซาเวเมียนรัวเชียดดอกจันเลอะลบ หายประตอมาเตี้ยฉันเวียนเตปกับซอลของการตกแต่งมาฮบเตปกับซอลให้หนึ่งรสชาติดอกจันเดินลบอันนั้นฉันญี่ปุ่นตามกาเป็ดมาฮบญี่ปุ่นอัดใส่ชงันเดมาฮบดามรบบอสซาญี่ปุ่นอัดชงันเนี่ยแต่ตุ่มนกตุ่มไหนการตกแต่งรบบอสญี่ปุ่นนะ ให้นั่งมาฮบกับลายรสชาติบอสญี่ปุ่นเพื่อเอาญี่ปุ่นหลุดดัดเขียนบ้านยัยให้ถ้ามาฮบญี่ปุ่นในรบ
Decoration, garnishing. มหบไทยខ្ញុំជំរាបហើយមហបไทยមានរសជាតិដូចមហបឡាវណាប៉ុន្តែហេតុដូចមិនដាច់បានជាមហបไทยបានជាមហបไทយឆ្ងាញ់ឡាចាប់ពីឆ្នាំ30 ឆ្នាំមកមហបไทยឆ្ងាញ់ហើយការតុបតែងក៏ឡើងល្អមែនតើពីព្រោះไทยវារៀនពីជប៉ុនវារៀនពីជប៉ុន វាយកមកបង្កើត hybrid Thai food ដែលសព្វថ្ងៃគេហៅថា authentic Thai food តាមពិតអ្វីដែលជាអាហារថៃសព្វថ្ងៃវាមិនមែន authentic ទេមិនមហូបថៃពិតប្រាកដទេវាជាមហូបដែលបាន transform កែប្រែក្រោយឆ្នាំ 35 បើយើងដឹងរឿងអញ្ចឹងយើងឆ្លោះបញ្ចាំង នឹងមហូបខ្មែរបើយើងយល់អំពីវិវត្តនាការនៃមហូបជប៉ុនមហូបចិនមហូបថៃមហូបកូរ៉េយើងអាចបង្កើតមហូបខ្មែរបានដោយមិនចម្លងគេទៅទាំងតែងដោយសពថ្ងៃទេ យល់ទេបងប្អូនសពថ្ងៃនេះណាខ្មែរយើងចម្លងមហូបគេតួតឹងតួតែងដូចមិនដាច់ដែលហៅថាចម្លងតួតឹងតួតែងយើងញ៉ាំរបស់គេឆ្ងាញ់យើងកូពីគេមកយើងដាក់ឈ្មោះខ្មែរអានឹងគេហៅថាចម្លងអាហាររបស់គេតួតឹងតួតែងអាហានឹងវាអត់បាត់រូបរាងរបស់គេទេ ហើយវាអត់คลายទៅជាអាហារខ្មែរទេ25ឆ្នាំហើយបងប្អូននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបងប្អូនច្បាស់ជាធ្លាប់ញ៉ាំអាហារទំនប់តំណែងអាហារទៅតែតែវាអត់បានคลายទៅជាអាហារខ្មែរពិតប្រាកដទេពីព្រោះយើងដឹងថាវាមកពីណាមកពីអីមកពីបងប្អូនកូនក្មួយបាត់បង់នៅសិល្បៈនិងទស្សនវិជ្ជាផ្នែកចំអិនអាហារ We are losing the arts and philosophy in cooking. ອັນຈັ່ງລະບົບដែលយើងបាត់បង់ហ្នឹងមិនមែនបាត់ទៅទេយើងអាចយករបស់ហ្នឹងមកវិញទីមួយយើងមានទស្សនវិជ្ជាទីពីរយើងមានសិល្បៈហើយយើងយកសិល្បៈនិងទស្សនវិជ្ជាហ្នឹងទៅចំអិនអាហារហ្នឹងអាហារហ្នឹងคลายទៅជាអាហារខ្មែរ អត់យល់ថាម៉េចបានជាសុកសុគន់និយាយអញ្ចឹងអត់យល់ Why it has to be why we need philosophy and arts in order to trans, you know to make our food taste better look better delicious and well liked by people វាមកអំពីអានងទេបងប្អូនមហូបជប៉ុនវាអន្តឹមកែ150ឆ្នាំក្រោយឯងមហូបសៀមកែពី35មកទេណាអារ៉េស្មៃឃីលទៅអាអាអាកូលីណារី culinary arts សិល្បៈនៃការច្នៃម្ហូបវាតាក់ទងនឹងទស្សនវិជ្ជាអ្វីដែលយើង ដែលយើងធ្វើសពថ្ងៃយើងគ្រាន់តែចម្លងពីគេមកហើយឥឡូវខ្ញុំឲ្យឧទាហរណ៍ខ្ញុំសពសុគន្ធមិនចូលចិត្តធ្វើការរិះគន់គ្រាន់តែរិះគន់ទេ គឺចូលចិត្តរិះគន់ដើម្បីស្ថាបនានៅបញ្ញានៅសិល្បៈនៅការចេះដឹងនៅសេចក្តីចម្រើនចាំខ្ញុំជម្រាប
sắp ngay á, à lấy dương chạp đàm bị ca vích nôm sân. Sắp ngay bà bọn bà ôn đá tập xa. Hãy bọn bà ôn mơ khmai lụa nôm. Hãy bà phết nôm nâng cứ bà phết nôm vích. Vích á. Nôm đại kỳ bà slạc chê slạc thnaut. Né. Rư có slạc chuk hai kỳ vích. Dương nâng ban khơi anh phá liêm thà khmai vích nôm ọt xa mà đề. Bết mà bết. Nẹ khlạc vích tối tới, nẹ khlạc vích thông tới, nẹ khlạc tròn xa tới, nẹ khlạc tròn mình xa đề. Hái bà dương tới đó là cả lại anh tốt lụa nôm mùi. Nôm đầy lụa varieties of rap cakes nâng. Bởi phép đầy nôm vích nâng á, lụa nực nông cả lại anh ta mùi á, vích ọt xa mà đề. Và tốt một tiết, sau phoan này sạc đầy vịt nâng, cậu bị chùm ăn nông nâng hai bộ ở đôi khi này đi. Bịt rồi mình bịt. Nhi cứ chỉ cả bắt bóng ai sẵn thân ở phía này kháng tết sản ạ vị trìa. Nhi cứ chỉ cả bắt bóng xa lập bạc này ca chùm ăn. Nhi cứ chỉ cả bắt bóng xa lập bạc này ca vịt. Môn chân nằm ở bọn phòng buôn rồi chặt sắp ràn. Khám ai ọt vết nôm chẳng ấy. Sắp ngay nôm đạo ai cả nẹ rọt mình trái á. Hộp. Nơi khăn ông bà chôm ấy, thả bàn ấy. Bố ọt đá đôi khăn nha đi. Rút riêng ọt nà. Đời xa ấy, đời xa ta. Phép kia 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 rồi bọt nẹ vết nôm. Phép kia kia kia. The carelessness. Khi ông dễ đang miên bóng xảy mẹ chung một chẳng thẳng. Chúng cáo gọt thư mà hộp mà mục vi mục ấy gọt thọt đặt. Đặt Facebook. Tôi bây bóng phá ôn ọt xóa là mà hộp bọt gọt nơi Australia mẹn. Bạn đang hiểu xong phép thật. Mai ơi gọt bà đá ưu máu ọt áo khó khó buồn nè. Chẳng à ca vịch nông khám ai nâng thở cái. Ôi tôi chưa xa lập bạc này ca vịch nông. Sắp ngay nên nôm đặt nơi cái nạ rộn trái ai hộp á. Nôm nâng á, xe mà tốt. Cái chát tốt thân nôm dùm ràm. Cái chi chê nà, ọt mẹ nà vịnh chăng thế. Nôm xe mẹp con say hộp á. Nôm xe mẹp ai ở đom hộp á. Ai ở đom từ tu tiên á. Cái vịnh chát nà. Còn nà khơi nôm nâng cái chong nhằm mòn. Anh ý, cả nà khơi nôm mê. Sân mình chong bòl. Cái chi chê nà. Trời cài làng vịnh. Và tốt mà tiết. Bố xâm bó lên đây à. Sẽ lắc chê, sẽ lắc thân áo. Sẽ lắc chá. Lắc chúc để. Dô mà vịt nôm nâng ọt xa mà nè đi. Bị bố ấy. Bị bố nơi bê chùm ăn nôm. Miên nè vịt nôm khá kì chùm ăn ổng co hai kì vô tử vịt. Đoàn chăng kì ọt xa ngào nôm rư chùm hôi nôm nâng thẩm thở đi. Lắc chê nơi chá ư. Mên đưa mên. Nôm mà chân nuôn lắc chê nơi chá gà sai càng khăn ông chân. Anh anh kì hai ta nôm của họ. Anh ấy kể hai ta nôm của họ nôm giả. Nó. Chỉ nôm của họ nôm giả. Nó. Chỉ nôm của họ nôm giả. Hai cá na về miên à. Là bó năng cá hết mau. Sẵn cúm về chết. Chết tao à. Nó. Nó. Về chết tao à. Vụ ọt miên ấy chẳng ngắn nhỉ. Ọt miên ấy ô tăng tích đi. Ọt miên ấy vị sọt tử mẹ đi. Ọt miên tới tam phá lư. Tấm tao kì. Ọt chẳng ngắn nhỉ. Nó, chẳng thử cài à đúng, tí muối, à tùm hôn, bà đaui, tùm hôn chật về, vết ôi trở. Nhóm xong chứ mệt mà, nhóm bọc hả? Bị đá mà, cả là dương tự tinh nông nơi xa đó. Bà dương xong xáy, dương xong ôi mà chả nông dốt nông muối cắt chứ bì. Bà ổn xóm chút rư ổn xóm chê dừng cắt tự tưng phá liền. Cá nà snôl ọt nơi chăm gà đà là nôm á. Khi ọt tình nôm nâng vô mà hộp rê. Hay cùng ụt thà nôm nâng chăng anh. Ổn xóm chút gà đôi. Ổn xóm chê gà đôi. Khi cắt tự tưng chăng gà nà khi ọt khơi nha. À tùm hôm chất nâng á. Hay nâng à chê nâng khăn nông rư có mà xài xin đáy bài hay nâng khăn chút gà nâng. Bà vì ọt mù tế vì hiện viết tới mà khăn.
គេចាត់ទុកថាតួបីសបកហាងក្រៅល្អក៏ដោយអ្នកវិចនំហ្នឹងអត់វិចឆ្ងាញ់ទេបន្ទាប់មកទៀតគេមើលអាស្លឹកដែលវិចនំហ្នឹងពណ៌ដូចគ្នារលោងដូចគ្នាអត់មានអាមួយស្លេកយ៉ាងឆៅអាមួយយ៉ាងនេះណាសបថ្ងៃហ្នឹងជួនកាលគេកោអង្គអាចឆ្អិននេះគេយកមកវិចវិចហើយគេកាន់តែធ្វើសើមសើមទេណាអានោះគេហៅថានំវិចកុហកហើយនំណាក៏ដោយឲ្យតែវិចកុហកវាមិនដែលឆ្ងាញ់ទេ បន្ទាប់មកទៀតគេមើលចំណងនំនំដែលរឹតតឹងពេកហើយនំដែលរឹតធូរពេកនំហ្នឹងមិនសូវជាមួយស្នូលអត់ស៊ីសាច់គ្នាទេមានខ្មែរគេនិយាយប្រាប់សពថ្ងៃគេថាដាក់ទៅក្នុងពោះអត់ដូចគ្នាអត់ដូចគ្នាទេនំដែលគេវេចល្អគឺឆ្ងាញ់ណាស់បងប្អូននេះគឺជាសិល្បៈរបស់ខ្មែរបុរាណដែលយើងសពថ្ងៃហ្នឹងមិនបាត់បង់ទេ យើងមិនបាត់បង់ទេបងប៉ូនតែយើងបំបត្តិវាចោលស្ដាប់ឲ្យបានណាសិល្បៈទំនៀមទម្លាប់អរិយាប័ត្រចំណេះដឹងអស់ហ្នឹងវាអត់បាត់ទេប៉ុន្តែសម័យយើងនេះកំពុងតែនាំគ្នាបំបត្តិវាចោលអាមួយវាបាត់បង់តែអានេះវាអត់បាត់បង់នេះគឺយើងកំពុងតែនាំគ្នាបំបត្តិវាចោល យើងអត់មានព្រមធ្វើអ្វីឲ្យសុក្រិតទេត្រង់ហ្នឹងហើយដែលយើងត្រូវតែកែអញ្ចឹងវិចនំវិចឲ្យស្មើតឹងប្រវែងតឹងទំហំនំពីដើមណានំនៅផ្ទះមន្ត្រីផ្ទះអីទោះបីគ្មានលុយរាប់លានដូចសម័យឥឡូវ สนับถนอมนะแล้วខ្ញុំលើកឲ្យប្រាប់រឿងមួយយើងដឹងហើយខ្មែរក្រហមវាសម្លាប់មនុស្សណាខ្មែរក្រហមសហគមន៍ខើបណ្ឌិតបសណ្ណាជាបងប្អូនធ្លាប់ឡើងស្ថានទូតខ្មែរក្រហមពួកខ្ញុំឡើងស្ថានទូតខ្មែរក្រហមស្ថានទូតខ្មែរក្រហម បើសិនជាយើងអត់ដឹងថាវាជាខ្មែរក្រហមទេយើងអត់ស្គាល់ថាវាជាខ្មែរក្រហមគោលខើទេយើងឡើងស្ថានទូតវាយើងអត់ដឹងទេយើងច្បាស់វាទៅសើវាមិនដាច់ទេវាកាប់សម្លាប់មនុស្សវាអត់ឲ្យបាយស៊ីមែនប៉ុន្តែទូតវាវារៀបត្រង់ភ្លឹងសំបីចំណីដាក់ចានសំបីតែនំពេលពោះ វាលាក់ពុតវាប្រើសិទ្ធិរបស់ប្រពៃណីពីដើមនៅក្នុងពិធីការមួយមួយនំគេវិចសម្រាប់មន្ត្រីសម្រាប់ស្ថាប័នបើអន្សមខ្នល់លាយចេកវិញប៉ិនប៉ិនមេដៃ ហើយគេរៀបនំហ្នឹងគឺថាមនុស្សខ្ញុំអត់ចាប់ញ៉ាំបានហ្មងអត់បាច់ប្រឡាក់ដៃទេឥឡូវលេងសពីតប៉ែតដូចស្មើទោសដូចនំគេយកបោះចោលហើយយកមកដាក់ឲ្យកងសីស៊ីយើងចំណាយលុយច្រើនណាស់ប៉ុន្តែយើងអត់បានផលមកទេមិនដឹងជាអារបស់ហ្នឹងមកពីណាណាហើយបន្ទាប់មកទៀតសប្ដាហ៍ថ្ងៃពេលបន់ពេលទៀនយើងចេះចង់ស្អាតតែយកនំបាត់ អាខ្លះវៀចអាខ្លះសំប៉ែតអាខ្លះប៉ោងអាខ្លះហើមអាខ្លះស្គមយើងមកដាក់នឹងចានហើយដើមបីយើងចង់ឲ្យល្អយើងទៅយកផ្កាម្លិះពីរបីគ្រាប់មកដាក់លើនំនំដែលយើងវេចហ្នឹងហើយយើងបិទផ្លាស្ទិកពីលើដើម្បីកុំឲ្យទូលីហើយយើងគិតឃើញថាយើងដាក់អញ្ចឹងល្អខ្ញុំសុំប្រាប់ថានំសមគេអត់ដែលអប់ផ្កាម្លិះអញ្ចឹងទេ อ่ะយើងដាក់នឹងដាក់គ្រាន់ថាឲ្យវាមានឈ្មោះថាគេវិចទៅដាក់ផ្កាម្លិះពីលើអញ្ចឹងប៉ិនវាអត់មានជួយក្លិនអីទាំងអស់ណាអញ្ចឹងយើងបាត់បង់ណាយើងបាត់បង់នៅរបៀបអប់នំណាឃើញក្មេងក្រោយដូចនិត្រីណានិត្រីជាក្មេងទេក្មេងអាយុក្មេងគាត់និយាយថាខ្ញុំនិយាយនេះឆ្កួតហើយឡប់ស្ដាប់យូរៗទៅឆ្កួតហើយឡប់
mạch bàn sạp dư dư tới chú hài lọc. Vì phố cầu nâng ọt. Tì mùi cầu nâng cát mọc ọt tựa cao ọp rung ẩm bì côn nở dâm bạch. Tì bì cầu nâng ọt đài khơi nơi cơ buôn đầm rá. Rồi việc bọt nâng tê. Cầu nâng dô khơi nâng tha nâng bình chanh mà tệ sở rãi phiếp. Đòi hai cái chú kì lọc chăng. Lớ cầu nâng chú mùa nật tri ạ. Bà chỉ sợi bình của mộng tới ả nà quốc nè. Sang khai tay chỉ dùm phẳng. Vì bố ạc áo tùm lấy đó chôn chết khá luôn nè. Hãy bà bảo vinh dù con bạc xa hạt cao. Mách bán chìa con chmô hân nật trí ách mên ả nà quốc nè chẳng. Vì bố sạp ọt vô lô. Mà nó chắc mà nè ảm bông nè dê ảm bì lục bọc đây là ô mên hay ọt thử bạc bùm bạc cháu. Kì thà nè chút. Chẳng bà chìa sợi vinh thử. Sa hai chú mùi bọc đỡ ọt rịp cá. Bắt bóng nơi bố mà cha rây rư khai tới chìa sợi bè xa. Bà bọc vinh tới phát tới bà mắt. Rư có tới bóng tôi bóng thông rư có hạt cài. Vì bố ọt chưa lơ đầm bôn miên xung cung. Anh đang hay đài sọc ngay nơi bà chân bà tế. Cái hai liberalism. Anh đang hay đài sọc ngay nâng. Việc cao ớt áp hết tì bay tì buôn tì pram tì bà muối á. Hãy công nè dây nè, nè dây ọt ba nè, bạc bò lọt ba nè. Tại anh không mong bị ấy, mong bị thua thơ tử. Anh không hỏi đây, dương cát, vừa dương bọt bóng cháo lá, dương bọt bóng cháo lá. Nè, dương bọt dương phẩm bát cháo lá đè. Anh chẳng nôm nâng đôi cái nè. Anh chẳng dương chắc bị nôm lần tử. Nè, nâng nôm khmer. Họ, bật tốt mà tiết. Dương này dây em bị ả hà. Bọn phá ôn dương đăng ngay. Thả ả hà khám ai dương miền ăn. Ăn nè. Miền ăn. Nè. Miền sngào. Nè. Miền sngào. Miền slò. Nè. Miền slò. Nè, miền ăn, miền ngao, miền sổ. Nè, nè, miền ăn, miền ngao, miền sổ. Nè, khám ai ọt miền cha đi. À ha, khám ai bởi bây ni, à ha, khám ai ọt miền cha đi. Miền ăn, miền ngao, miền sổ. Nè, miền plê. Rồi hai thả nhóm. Nè, hai nâng miền cọp. Nè. Khmer. Khmer dương bị đám ăn trái. Dương ăn nâng ấy. Dương ăn pra đồng bột mình chăng. Sao mai giờ lấy dương ăn miền tè. Miền bẩn tè. Đại lúa ấy dương ăn. Tại bị đám dương ăn miền đồng bột. Trái tốt. Có đồng bột, trái thông có đồng bột. Dương ăn. Cảm ơn dương ăn hơi. Dương dột một. Từ tu tiên dương một. Dột một nhắm, dột một hộp. Rồi bó bà chìa trầy nghiết. Rư trầy bà lạ. Dương ăn hơi. Dương dột một hộp. Chùm mùi bà bò mùi bái thò mà đà. Vẫn tế ăn mà chùm nuôn. Cứ ăn sạp. Hay ăn sạp nâng phê dương dột một. Từ tu tiên cứ dương trầy cá. Tức trở lộn. Nè, tức trở lộn này hai ạ. Đại chỉ xa lập bạc, xa mẹ hợp cách cho câu, ôi rô chết nâng chăng anh. Bao sạch sạp để ăn nâng. Nè. Bao sạch sạp để ăn nâng. Chẳng bê là ăn nâng ạ. Bà kì ăn trái. Xa mẹ hợp dô mà trở lộn cứ kì ăn tăng sổ ca. Chẳng kì bây giờ nè kì ai về sma. Ai về chân sma. Mình khói cái tôi khói cái bà lê. Rồi có khói sạch cây đi. Bạn đọc bê vô mà hai trái nâng từ tuôn tiên về ọt. Chân sma. Anh có dương bây giờ. Đọc bê dương vô mà chỉ lụa tất nè. À tất chỉ lụa nè. Cứ chia. Tức đai cái đại cách chân cốt ai. Chị và hai vì nhiên dương ai đạt dương chẳng.
chẳng tất chỉ lụa nâng sống khăn nâng nông bà bây ni nây sạch ảng, nây trái ảng. Chẳng bồ rán, chẳng ổ bằng hai nhạc thả đàm bây, ai trái nâng về chân anh, cứ tất chỉ lụa. Đốt dương từ nhà mà ha, dùn á, bánh hò vậy, bà bông ấy, bánh chai vậy, dương thả tỏ tất chỉ lụa chân anh, trái ăn khám ai nâng phân tất chỉ lụa. Hãy đo ngào bằng ấy. Ngào bằng cường để đặt nơi không ngào nâng. Cường để đặt nơi không ngào nâng miền tây tê. Miền là cây rưu rụm đếnh, nâng sẽ là cổ chạy. Miền tây tê, bằng tay. Đàm bay ngào chăng anh. Tôi đã đăng cường hay phương ở cục. Cả là phương mình cục. Hãy đặt sạch nâng ngào. Sạch nâng sáng ọt chẳng anh, đã cường tới ọt chẳng anh. Anh nâng sáng ọt, đó là sống khăn lưu cả bọc cường nâng mũi, hay nâng trông bọc học. Hai bưng tới lưu cầm đại tật, bà phương mình đo tế, sống lô để sá lô nâng ọt chẳng anh. Bọc cường mình lỗ ọt chẳng anh. Trông bọc học, ọt trăm trai tam bê ọt chẳng anh. Anh nâng sá lô. Đó là phê rưu nhuôn. Né? Đó là phê rưu nhuôn. Cứ cường phát xong. Hai nâng lập bào. Bà lập bào nâng đã rút cái chết. Việc bà chăng cái này. À nhuôn mà phê nâng ọt chẳng. Đó là phê cóp. Cường đại cóp. Hai nâng sạc. Để vịt à cầm nọp nâng. Bà cường để cọp nâng vì ọt trời khí nha cho mùi nâng à sạc để vịt nâng vì ọt chẳng anh. Hai bê ăn nâng trời ăn ao vì chẳng anh. Tân xong khẳng. Chẳng anh mà chẳng hiếng ọt chẳng anh mà hiếng đọc cài à cọp nâng bà nạ lực nha ọt chẳng anh. Bồ ràn màu khả mai dương ọt miên. Vì chất xa là bạc kháng à ha chả anh đê. Chẳng dương dốt à rước côn để dương chạy nâng. Dốt xa là bạc bọc kê để kê tùm nợp nâng dốt bọc chân này tử. À vậy để khi nhóm này dây ní dương bạc kết bán nữ. À ha mùi. Đại miền rút riêng xa thay chân anh tiệt. Hai bê nâng à khả mai dương khai tử chân nha. Chẳng dương tự bạc phô dư đê than nơi kẻ sọc. Rước còn nơi không sọc. Cứ chẳng anh. Đôi chia sẵn đại hôn sáng lúc miền bà sạc ngày mùn. Lúc chạp ở rõm rương nông bà chọc. Lúc tha về lớp cầm bố chết. Về lớp cầm bố chết. Đại dương nòm nế. Nó. Về lớp cầm bố chết. Nó. Đại dương nòm nế hộp nông bà chọc. Quạt chăng đạc nông bà chọc nâng. Nơi khá nông tà răng mục à há tà tuôn phí nhiêu. Cái nạ rõm trầy. Quát bán này dây tha quát ảnh chơi tới sọ kê. Kê đã à ha bỏ kê ai quát tờ tuổi tiền. Chẳng lúc dụ rộn trái hôn sáng chẳng đã nôn bà chốc. Phân quát tham đang đã giang mạch và nôn bà chốc xin nâng chạy cơ. Còn dễ chứ nè. Còn tha xin nâng chạy cơ hẳn đang thương mạch ở phía bò tê nâng. Ở phía bò tê nâng ai tờ tuổi tiền nôn bà chốc bàn. Cá nức khơi như là bỏ lộn dụ rộn trái. Vì tôi tìm miên nẹ chun dụp bó trong phơi kháng kháng culinary kháng kháng food servicing. Tại chun dụp bó ta thơ giang mách ở nông bà chọc nâng. Vì tôi chia ta ráng múc mà hộp để dạy hôn xanh lúc chọn. Tích lưu sâu hôn trắng sẽ đạc tư tầng tắc tầng ấy miên chạc cơ miên ấy nâng hả nâng. Bà lạ cả vắt co kia ạ. Lúc hôn xanh có nực ngon luôn có tay cái thắng. Đã tức được bạc đấy nè. Đăng hộp mệt bán. Nhóm nực khởi. Nhóm nực khởi. Nhóm đăng tha thở thơ giảng mệt. Bàn tay nhóm mến. Chief. Of catering. Nhóm mến chia. Nị dụa. Từ tôi bằng tốt khăn. Nị dụa cả than. Liêng sai dập hốt. Rịa cho thay báo. Nhóm. Mình tự lụt mốt ấy. Bạn nhóm áo tùm rối. Vì miên phá lâu chanh.
về miền trọ tranh chẳng bàn thà nè mê được nuông miền ả nụ xa nè nơi chung vinh ạch phư ban ả nâng phật sự thập hiệp thằng hòa nè phật sự thập hiệp khơi nhé ả nâng phật sự thập hiệp nè lục hôn sáng gọi miền phật sự hả à chẳng nè dụa cả than từ tôi bằng tốc hàng liên sai dập hồ nhé liên phụ như này hả nè ạch này bàn chẳng à vây để tệ tôn năng à hà năng dương miên rô chết chẳng anh hay dương cai rô chết anh tích hay dương thơ ở nghe căn hộp nghe đô hộp nghe chạp hộp hay thơ ở miên sọ phò nập hiệp lò tiệt hay à hà khám ái nâng khai tới chi à hà đại tự tu ca rob an bị bỏ rồi té nâng khmer hai mình du té à ha khmer có ai bản năng bị chén chỉ mui à ha thái à ha nhật bản bản nhóm miền chỉ nương chắc à bỏ phồn mơ nhóm xong xua bỏ phồn ta dương miền sao mà tập hiệp phơi chẳng bán đấy yes or no rứ mui có dương che thành dây thay dương thứ ấy mình cả chìm lòng bị kê mau hay đặt mua luôn anh đấy à ha là than đặt bao nơi ở mỹ không ai bao nơi ở mỹ cái pi nơi play ở Anaheim Long Beach California hay nơi Lower Massachusetts đua là lôm đời sai đời xa ọt prom cài chân ở xa con tay nè sọc không ai sọc ngay che cài chân này ở xa à lấy nè sọc máy mà bạc hàng nơi sọc ẩm rích á cái chân này xa ạ bàn tay là bóc mùi để nè mau vì sọc máy thơ ạ bàn cứ chi hướng rô chiệt nhóm từ nhắm bài nơi Philadelphia là biết cái đại chan đấy lỗ bàn tay cái chân này phải rô chiệt mình toàn đó là rương bà học trăm bà học chém sạch chút bông bón ấy kì thư là o nè biếp kê kì thư là o phát đo lần tụ ai mà cầm rạch tài hài nè chẳng tay tiết dương dương cái chân này tài nè dương cái chân này tài nè hói à ha khám ai đại lập bay nè khăn ông cha on tà rạ chết miên pi bày nè đại chi trong phơi an tạ chiết tai áp hoa bừng mùi áp hoa toàn tha trong phơi nưng quát mình ban riêng chấm ăn à ha khăm ai ở ban thầm thở tại tôi từ vẫn quát hiện chấm ăn à ha bỏ là tới hai quát mở riêng à ha khăm ai bằng chao bằng chẳng ta ở vậy đại quát vô từ lụa nơi khung restaurant cái vẻ mà nè Vì mình more authentic. Vì tới chìa cờ lại bê. Bánh tay gọt thư sát bà gọt. Đôi ở mọc ấy nơi New York. Mình mê trong phơ ấy chăng. Nhóm ai bình tụ gọt. Tại à hà nâng khám ai nhằm ọt ngành. Đã ảm rí căng tới chạy bán này. Bánh đã ảm khám ai chôn gọt gọt gọt. Tên gọi nhằm ọt ngành. À vậy để nhóm mơ khơi cứ tầng khám ai tầng ẩm rí căng nhằm chẳng anh đôi khả nế à ha tóc tầm mùi nhằm chẳng anh đôi khả nế trong phơi nâng gọt chết tầm nóp tầm nay chết ca tóc tay gọt khăn át on đá chết bọn tay à vây để gọt ọt chết cứ ruột chết bất bật gọt này à ha khám ai đàm bấy dương đã ẩm rí căng mà nế ông côi tọc nắng hay khám ai mà nế ông côi tọc nắng à ha lược máu chẳng anh tầng xòn khang à nông bạn việt thở pan rồi đấy tái bờ à ha nông của anh là vô tại ao à mày căng xí hay bọc việt thở hà khăm ai pan là đòi pi vô mà ao khăm ai xí khăm ai đặt mà mặt tới ở chỗ chết à nông kì hà tha à ha có họ nhớ lên luôn nè nâng chân chắc là xa lập bạc này ca chậm ăn à ha
nâng ca dôl xa rật thiết hay nâng cường xóm. Né? Hái nâng né? Dôl bị ca tộc tánh. Hái đăng ẩm bia philosophy. Tẻ xa nạ về chia nâng chú ý ói à ha về lại. Chui oi à ha về lại. Đốt ở tia ho à ha dùn. Dùn ở đài chào lê. Là bọc bì, đài viêm đài chào lê. Nó. Cô lạc kỳ, hai nâng tâm. Cho à ha thái. À ha thái, vì ọt, vì chào cô lạc kỳ. Vì ai bọc bong chào cô lạc kỳ. Vân tay, thái ở đài chào tâm. Mà tế hai nâng cổ mà mình nghe chào lên. Nó. À nó nghe chia chùm nội. Nó. À nó nghe chia chùm nội. Nó. Nó. Lúc nè đang ngay tạc nhầm nị dây nên về mình xài bàn ca thì vì bộ khi nhóm đang ngay đặt khả máy cho chất sắp đập này vô bài. Cho mấy bạn khi nhóm ọt này dây rừng này vô bài. Mà hô hai rừng nông bị chốc là hốt đo rừng à ha. Né. Nè khá lạc châu máu than này dây mình bàn cả. Tớ rôn này vô bài tớ. Né. Tớ bật cách sắp nâng này vô bài tớ. Né. Tớ thưa sáy bàn bảo ọt cò sang khuôn rồi. ទៅប្រកាសឆ្លាប់នឹងរឿងនយោបាយទៅមានអ្នកខ្លះចង់ដឹងពីរឿងទំនាស់គ្នារវាងប្រមុខរដ្ឋរវាងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលសង្ហបុរីមិនអញ្ចឹងណាបើមិនជឿទេឲ្យខ្ញុំវែកញែករឿងហ្នឹងមើលមនុស្សចូលមកមែនទេចង់ដឹងរឿងមកទឹកមុនគេចង់ដឹងរឿងការបាត់បង់កម្មជាក្រោម ណាថ្មីថ្មីនេះណាគេភ្ញាក់ផ្អើលអំពីរឿងការតវ៉ារវាងរដ្ឋាភិបាលខ្មែរហើយនឹងសម្ដីរបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីសង្ហបុរីមិនអញ្ចឹងគាត់តែខ្ញុំចាប់ផ្ដើមឡាយ show ក៏មានកូនក្មួយចង់ដឹងរឿងហ្នឹងដែរចុះម៉េចបានជាសុខសគុណអត់និយាយ Vô lấy. Miền nẹ chong xua khi nhóm thật ta. Duôn bàn liên biên Campuchia. Mên đưa mình mên. Khi nhóm ọt chả lời. Mạch bàn khi nhóm ọt chả lời. Hả? Mạch bàn khi nhóm ọt chả lời. Hả? ກໍຕາລແນ່ນາເຖີບາດຍົ້ມສັ່ງຕາແຫຼງឆ្លາຍຜູ້ຍົ້ມຍັງອອດຫາຍກຳປູເຈຍກ້າວຂ້ອຍອອດມີແນ່ເລືອກມານິຍາຍອັນປີກຳປູເຈຍກ້າວក្នុងເທຣະເວລີ 70 ຊ្នាំຂ້ອຍອອດນິຍາຍຂ້ອຍອອດນິຍາຍໝິດບາດຂ້ອຍອອດນິຍາຍວິດສັດຕະຈະເລື່ອງກະດາວິດສັດຕະຈະເລື່ອງກະດາວເລື່ອງກຳປູເຈຍກ້າວນີ້ເລື່ອງກະດາວ นะเรื่องเวียดนามឆ្លៀនពៀនឬមិនឆ្លៀនពៀនកម្ពុជានេះគឺជារឿងក្តៅណា bà này dây thay ngay này từ tiết nó có về ọt hùa bằng ọt hùa chẳng hãy bàn cho mòn dây nông bà chọc nông ấy chẳng á nè hai chùm này nè đại tra cho lê lê tam Facebook cho ở khi ông dây vô bái khóa tế nè đợt tây kia này dây hay rừng này vô bài nó nè à lấy chọc rừng mà hộp rừng nông bà chọc nhóm sân khai bà chùn. Dịp bốn là vì ọt chế tộc tài nhà hà về tê. Tớp tầm mà rôi chân nam chiêng tê. Đây vì tộc tài nhà hà về. Khi nhóm xong phải hợp. Mình mên
mẹ nghe mẹ mẹ mơ sra là bộ chế bọn này. Chế bọn nó ọt miên à dạ thô phong. Chế bọn nó cứ chìa mà nụ nơi tàm có. Tăng bị xe liệt bẹ đa hà bẹ xùm bánh chùm lấy chùm nóc. Ê dạ bọt riêng tàm và bà thô chân đê. Mà rối hà sập chân năm cái lông tới. Dì bọn nó bà. Né. Dì bọn nó bà. That's not with cheer, but kong to a day. Tup the maroich nam chiang ni day, died you pon gay kai. Him some peabra, some by the pack tied. That's up like I had the tea ceremony. Nah, nah. Like I had the tea ceremony, nah? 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 Like I had the tea ceremony. Get had the big tea pack tied. Bọn bọn đăng đê. Nâng cứ chỉ ốc bạc cách vắp bạc thô rồi bỏ chụp bọn tê. Chụp bọn mình từng chết phát tay vọng. Chọc mách bàn chìa chụp bọn nâng. Kê bằng cách a culture of tea ceremony nâng. Vì bố kê tóc tay vắp bạc thô kê. Đám bây kê bằng hiến con trai kê ở rừng môm à lọc bọn nâng bạc cách cao y tê. Hay chó khmai dương miên của cốt. Mắt của dương chả bạch về cháu bỏ nông thông xùm ram. Dô lên phép khóc nê rồi viên khmai nâng dịp bôn nế. Dịp bôn về cát mơ hộp bôn chân nam miên bảo vật ở xa hộp bôn chân nam bần tay chỉ có lúc xùm bôn để ớt miên vạp bà thôn để lực cò. Đáp ba nế. Chỉ có lúc xùm bôn để nơi lực cò để tự tuôn vạp bà thô chân đê. Tại đó là cái cây luôn cái tư, cái chong krong, civilization, culture, social cái, hay cái riêng khắp buôn thầm mây đôi xìm chăng. Xìm ọt miên khắp buôn tê, à lâu khắp máy, nị dây thả xìm mình chào khắp buôn. Đại lọc bó nâng, sắp tại, bây giờ chôn chết hổng tay nâng á, bàn mọt đó, đây hình cô nê, mà xì chân nô chứ băng, Si chnua thua srai thua chùm ca chấp ơ tùm nam nè. Hai bần to kroi mau á. Tóc tay và bà thô xung cung thô luôn. Đại sọc ngay is a modern Thailand. Mình mê nè dây mơ ngay kê tê chọn ở khmai đăng. Đăng đê. Hai chùm này khmai với nhá. Miên và bà thô mau bì bòn chân nằm. Tại ở lấy nâng côn khmai nôm nê chùm bạch bọt chào thông mềm. Chùm bạch bọt chào thông mềm. Bê nhóm này dây con khmer chôn má, à lọp, dây mơ lọp chăng. Anh xa mà nó viên dây ấy, viên dây hướng đọt ăn, chua ấy xó. À cả lọp. Khơi nhé, khmer vô ớt school. Tam bất mình tử khăn viên đấy vô ớt school. Dịp bôn ớt miên, à dạ thô tên à. Hay khiom dây chăng, dịp bôn khăn, dịp bôn vừa khăn ngọp à. Dây ơi, dịp bôn lưu, dịp bôn khăn ngọp à. Vì bố à vây đại dịp bôn kì hiếp chom sọ ngay tâm hiếp chom đi. Vô đi. Hay thay để cái miên sọ ngay. À lấy bọn bà ôn quý mơ thay cho. Tăng bi tùm nóc tùm nay bị thi ca rần đắp. Ê rì giá bót bà rôm rì dù vang thlì. Đó sasana và bà thoa nơi tam phùm thàn. Sách tay chia rồi bó. Đại thay pra nơi bê đại hồng tay á ná. Kể hãy thay sạch bài cơ hôm á. Bạn chốc bì non xin nào dân nàn á má. Mọc thư ca rô nữ xa mà hà ra nè cắm cà rao mòm nạch nì chạc cà phục mẹ. À lấy tớ mơ lạ. Sấy để thay miên. Vì bờ tớ khăn chương tích. Vì chỉ mà bà thua muốn. Vì chỉ mà bà thua. Rồi bọc phù mìa. Né. Hãy xây đã về mau cả đá. Lại chọc tới khẳng thơ bông tích. Vì chỉ là bọc mà ai đừng ạ. Hãy xây để tới khẳng thơ bông tiết. Vì chỉ mà là dù. Mên đi bên mên. Dịp bốn đôi khả nia. Cổ rê đôi khả nia.
Khoan ta cổ rế kì ọt tộc tánh đôi dịp bọn. Dịp bọn á, nơi khăn sở máy mây hí. Cứ kì tộc tánh mong. Kì hào ta create a new form of statecraft for the Japanese identity. Cứ ca tộc tánh nơi à dạ thô thamay mùi rồi bỏ xa dịp bọn. Tộc tánh mong. Đôi chìa bà bê ni xa mù rầy. Khi nhóm an hay an tiết. Biến đi. Có nơi trên nhé. Đại sao hai khô khơi này mấy nâng miền đai miền bê nhé. Áo miền chạy ra giá thay lấy thân ô ấy át tê. Tớp nâng cao ấy ni tê. Bộ xa mù rầy át khóc nha bì bộ đại khai tới chìa này. Nơi ở rộng. Bộ. Tại kỳ hào này nâng cứ chi ông kỳ rẽ rộp bọc sát sá. Cứ chi chôn xong bình đại bụ cái kháng cặp chạc. Châm nay ai samurai nâng khám miên bà bây ni ai tê. Cứ chi bộ nẹ lên cặp chạc xa máy bổ rán. Đại si chnuôl cổ xa mùi mùi kỳ chuôl ai mà dìm tè kê. Sắp ngay ni, bà bây ni chì bón nơi xoal ta pram ta câu lê. Rùm tèng bè mạ sát phong. Đại sắp ngay ni kì hai thật dynasty. Tại tam bất nè vì chì family. Dô lê bọn phà ồn. Tại kì tóc tay nè bọn phà ồn. Kì tóc tay tới vì sát chân. À lâu ni dương có khơ nha bà bây ni samurai, bà bây ni shogun ni. นะปะไปนี่นี่ปะไปนี่นู่ปะไปนี่นั่งตกแต่งกราวเต้ได้ปิดดามหลายจีกอลละสมปอนใบไงคณีโรนเลิกก็ได้สอบไงหายทายจีปอนตัวตัวว่าปะทอปิจันมาเต้จันบันเวียนว่าปะทอบะเวียนไฮเมนเนี่ยคลาสนั่งกิตาจันนั่งไปการอาริยะทอเวียนมุนดีอัตเต้ไปการกราวอินดีเต้ ใต้เวรียบจอมครวนเวบานละอเชียงเดียมเดียอะไรอะไรละวอลเรื่องจำเนื้อคลางเป้ปนังเนี่ยฉันตลอดมาเว้นกลมอ้อยเมืองเงี้ยเกนี่เย้นี่มันแมนอ้อยเมืองเงี้ยเกเต้ฮะมันแมนอ้อยยืงแต่เมืองเงี้ยเกเต้อ้อยยืงแจ๊ชงอลถ้าข้าไม่การเมาเมียนฟูนอนเมียนเจนลาเมียนเพะเวะบุเรียเมียนมหานกโก้ข้าไม่การเมา มีนปะไปนี่ปีปอนฉน้ำมีนเอริยาบัตสังกุมมีนชั่วละใบละใบตรวจแต่ให้เจ้ามัดบานเจ็ดขมายสอบทั้งไงมันผมเห็นขบวนนี่ให้แต่จังไอ้ขมายเวลแต่ลับแต่รกขบวนเวงเนี่ยย้อนเลยมันแม่นยีเต้ไอ้ขมายมือไงเสียม มือไงล้างมือไงอัดเต้อัดเอามือไงเตะเอาอะไรบอกโอนมือเวียดนามเวียดนามอะบอกโอนเวียดนามสองไงเมียนลอยฉานะเวียดนามอะบอกโอนเวียดนามสองไงเมียนลอยฉานะปันได้ดังในออนไอเนี่ยได้เวียดนามอัดตอนไกลนะอัดตอนไกลซะคือเวียดนามเนี่ยสิ่งกระตุกนั่นเลยไกลได้ปันไกลติดไง เวียดนามสองไงเมียนลอยเอ้ยไม่ลอยปันตายเวียดนามในสิ่งกระตุกนั่นเลยบอกพระองค์สิ่งกระตุกตอนนั้นมือกองตอบเวียดนามมือปั่นลิมือแต่เฮียนเวียดนามนะมือปั่นลิมือแต่เฮียนเวียดนามมือหมุนไตรเวียดนามมือสถาบันเวียดนามมืออาเกียมืออะไรกลายบานติดนะเจี๊ยบปิดเซ่ไอสันทานอตอนกายเวียดนามในสิ่งกระตุกให้ลอยเวียดนามเฉินนะ แต่กูนะแต่ยกดีไซเนอร์ทำไมกายไอจันทานหรือเบียบเรียบไปไอในเรียกกระตบนั่นเลยเป็นเป็นแต่เมื่อยวนเมื่อจันปีสมัยจัดผมใบมานะกลายเตียนอันเมียนนะกลายปาตกรรมในเตียนอันเมียนนะบอกผมเมียนจำไม่ไปปมบุญ แปดปมบุญมันเมียนปาตกรรมในเตียนอันเมียนปีจัดสับปมใบมาแปดสับปมบุญจันในเรียกตบจันในเรียกตบ
À lâu nâng chân miên liệt tốt bế. Chắc bị cao mùi cao bì mà chân transform ai xin thà là phía tầng ọ. Sân tập ọ mà sọc chân. Dừng kết mơ chân là lấy bẹ uniform bẹ ai xin thà thông mây được ọ. Vô lê. Dũng là bị cao sợ mùi transformation bị cao sợ mùi mà nâng liệt tốt bế. ย้อนเลยย้อนเข้ามาเยอะอ่านหนังสือแต่เจี๋ยสมัยยังก็ถือแต่ทรานส์ฟอร์มสมัยยังก็ถือแต่แก่สมัยยังก็ถือปัจจุบันเพียบถือตุ่มเนื้อกำบอกล้วนขยมเคยเมียนหลบบอกล้อมาจะนวลให้นะแต่เห็นเข้ามากองแก่แต่ยุหะเลยเมียนไอสันทานทำไมสะอาดเชียงมน ไต่กรมไต่กรมไอ้เนยยับเนยลอยนะเนยยับเนยลอยกรมไต่กรมไอ้เนยยับเนยลอยปั้นไต่มาจะนุ่นกองเกตติยัวปุ๊กองเกตติยัวมาจะนุ่นรีบจำไอ้จันทานะยมเคยเนยเหมือนเมียนซอนแต่เพียบไอ้แต่ตัวเพียบบ่เต้ยมเคยอ่านแต่ตัวมาเตี้ยปีดามแต่เห็นแหวงโชว์ได้ตรองจัวเลยแต่เห็นเนยเปรียบบารมีจะแหวงโชว์ตรองจัวอะไรโชว์ตรองจัวคล้าย นี่คือเจียพอลอในกาไก่ปลายในขนมปฏิกรรมเจียสองตัวฮักยมเย่จ้ามาปีดามเมนหืออัดลอยยี่ก้นเมนหืออัดลอยยี่ลอยอัดอัดเตอัดระเบียบระบบอาหืออัดลอยนึกอัดเตอัดเมนเนี่ยก้มเย่ยังขมาอัดลอยโอ้ยเนี่ยน่าเย่ขมาอัดลอยเนี่ยนั่งสบบันทั้งไงยัย เนี่ยนั่งสบบันไหนนั่งได้ข้อเขียไอ้ก้นฮะยังเผาป่ะมนตรีปลิ้ไปอัมหรือก็กองตัวคละเมียนไซกับวัดดำปิดไอ้ก้นก้มเย่หึงอัดเลยหึงยังไก่ตัวจังนั่งสบไม้สบไงตีมวยกองแต่เห็นแกแต่ยูหะเลยเคยไอ้สันทานทำไม ตำรังจัวตรังเชียงมนในยาบเอืองมวยในกระปัวกระปัวในอัศมาในละแข่งละคอนโดยทมิงเปิดจังนั่งมวยมวยเตี้ยเอืองมกอายุอัศสมาคเนี่ยนะปฏิกรรมปุจิอะไรเมียนปอบสะอาดเฉยนะจังแต่เห็นแกแต่ยูนั่งกูนะดักปอบสะอาดคละมกเอาไปกับพลังพลังไอ้สะอาดติดมาให้ประตูมาเตี้ยเอืองแต่เห็นขมายาบเอืองมวยเอืองซอกในเขีย เลิกแรงแต่เห็นนั่นเป็ดมองโดยขยมดังไม่แต่เห็นขมายสอดนึกเขี่ยแต่เห็นเกยตำรวจเกยสอดข้างเขาอันนี้คือคืนสบายกับบาลกบเนี่ยไอ้เนี่ยมันดังยังไม่ใช่ตกสอดเฉินนะฮะบาปการใจยังมาเตอร์จังถือแก่ล่องแก่ไอ้สะอาดล่างปั้นได้หืองแวงขยมสะซ่าหืองมวยปีดามแต่เห็นแวงโชอัดได้ถ่วงจัวเลยอ่ะเลยจับดามถ่วงจัว อะไรจับดามถ่วงจัวแต่เห็นแวงอ่ะจับดามถ่วงจัวนะอันนั้นคือบอกคละจับร้านบอกคละมันจับร้านนะอันนั้นจังอ่ะจังยังมือสอบเกยยังกายยังกายอ่อยเลือนจังกายจะไหนอะฮะยังกายเอริยาบอสสังคมยังเหยียบจอมสนับทนอบนะสอบไงไอสันทานมาจะหนุนสะอาดนะ ในประเทศกัมพูชายังไอสันทานผลิตไอสันทานไปอัมไอสันทานแต่เห็นสะอาดสะอาดสะอาดนะไอสันทานจะไว้ใครมันไตรใครไอสันทานฉลาดคือสะอาดได้ในข้าวเหืองแต่เห็นนะแต่เห็นสอกแก่แก่นะแกมโบบัสันเจมันโยลตัวเตะใจจ่อ คำฝังในเย่เนี่ยแม่ในเย่เป็นอาเต้ยังมือรัสเซียเหมือนเก็บใบอาณาจักรเก๋นะให้ยังดังให้ตอบรัสเซียผมมักเจ้าสักยังเหมือนดังในขนมจีนน้ำกองตอบดังไหมจะบะเมียนสังเครียมไหมรัสเซียงี้ไว้ชนะฮานาได้มองปีในขนมจัวกองตอบแบบผมมักเป็ดปานเมื่อละเมื่อในกรัมลังเหมือนเมื่อในตีกรง
Moscow mơ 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 khuyên tài hiến bêl kì hai rưu gò bêl kì diêm vị miên rạch thai báo khuyên kì trọng phân bà nà rè nè anh không hơi đây chỉ nai muối đó nè ở đây nhóm dê chăng bà xanh chỉ miên chấm băng rô xì chấm băng chứ nè hàm mấy căng nè bê bô rô xì vô bà mặc bê to là cài à bà mặc nâng nè xa máy giả phép xô viết ấy dồn hò ai hạt mà pon máu hạt hạt bàn pon máu hạt bàn là buồn nổi máu nghe bầm mùi nổi máu lôi bắt giờ ta đô xẻ phật nè bàn tay kì nơi té không phận ai miên vị này ai miên e giả bọt chẳng dương ấp qua lấy hưởng sọc kê giang mạch dương khoa ta thơ mách mơ là bó là ô nơi sọc kê nè à là bó là ô nó sọc kế hay dốt mà bầm bếp ai là ô sọc dường đôi là tia hô ở đông sân này nó sọc dường ở đông sân này sọc dường chẳng bắt nè ở đông sân này chạp bịp cài mùi lang lỡ à bà rê nâng chung các khóc bò hay về mách bàn chì à bà rê nâng khóc bò bà phôn dô lấy à bà rê mùa bẹ nè vì mình miên ca nâng nâng ca nào ở đông sân này sao miên ca nâng class lay tới class hiện lương tới tới với mấy trăm bài khóc bố rồi bỏ nâng thưa ở tới chị ai dần than mua ba đấy không nè chuông cao nè clap cài buôn đá bên là khóc bố nè clap cài bấy là khóc bố chỉ mới cài pi ấy chăng tới chị lương slay ấy chăng nè à là bỏ nâng dừng cài ban đã đôi mình xóm dừng vậy chăng nè bàn tay mình men men đây tha sọc mai ắt cái đây sọc mai cái trở này nè sọc mai sọc ngay luôn được trong dễ chân thể hiện ven bị đám chua toàn chua lấy chua toàn chua chiên mồn nè ban đầu còn là tha vô thiê mai à sọc khơi bay cái bao khăn khảo ấy nữa toàn men này cô na tại chặt cắt từng o vì phụ đôi đom từ nay hôn mà nay ấy quật thua bị hiện nơi West Point cứ cái bao tự tà là liên chân mong ở miền chẳng ấy, bởi lý cái đó kì thử cắt sọt thầm thử nè, à các bà bố nâng, mình tha nè, nâng chăm cài cái rồi bần tay thương mấy, ở các bà nâng là liên phong tục sọt mơ tầm mà nước thông mà đa mấy nè, à nâng, hướng mùi hay, à rương mùi tiết cứ rương bê miền bị thi thông thông nâng vì miền à mà nước ruột cho anh gặp ra prung gà hôm nâng gặp ra thử ấy cái thứ ấy bà sân chia mình trai gặp ai gặp bóc nâng nón này rót tròn chừng kia, bảy mươi hàng sát lục dương máu ấy rót tròn chữ, prum cả hôm này cái thứ ấy bảy mươi hàng sát nâng nè, khuôn anh riêng nâng rót tròn kia, nia chuột rót mình trai ấy hiệp chấm ấy nâng rót tròn kia, tròn à lơ prum cả hôm nâng kê cái thứ sầm rập, ô đom mà bờ rùa, kê cái thứ sầm rập, bảy mươi hàng sát rư con nia chuột rót mình trai đại lục thử nhiều, nặng thông mà. Hay bởi kì kìa hơi nâng ọt miên thử ca cà bách cà bốc ngon co cà bông căn căm mà ra ấy nâng hốt chuông chuông à phụng nâng đi nế cuốn á ta phép khá nê tơ thà cà nà kìa phụng hơi kì chụp ở chuông hơi bì phụ phụng nâng kì kìa sẽ mẹp kết tê vô dừng kè khá nê tơ nế ôi bè mạ sát bè chọc bè hẳn co lấy môn nâng lục dương mau còn ta lưu sốt khó đung ta phải mà sao riêng mau bà ca chạm chân nha đây nó này hốt là chọn prùm hay bà ta tử phliêng bì dốt vinh prùm lên là chọn bà lạ ơ hả này dốt đoạn trây con chân đây nè xong bây giờ nơi không bị miên xoan đẹp hiếp nâng nẹ thọt nâng chạy thêm cái này chạm thọt tử bọn phụ ôn đăng mạch nha nơi ẩm rịch nhá สาปอดมีนเนี่ยเกิดสระคเนียเนี่ยนาถอดง่ายเนี่ยนาถอดเจ็ดให้เกิดใจฟีลคเนียมันจังเอาเตะหอดแต่ทีมมวยนั่งแต่ถอดประมุกเรชกาจังอันเนี่ยได้ถอดนั่งจำถอดจุ่มเฮียงเต๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยทอดไปจังไงนั่งจำทอดไปจังไงเต๋อไอ้จำมารถกระเกรงแต่งงอไปขยมเคยรถกระเกรงจังขยมจะนึกเคยถ้าจบมาจะปุบจึงดูลอปปมาถ้าจะปุบจึงดูลให้เสียแต่เวมันดูลหุ่นไอ้เนี่ยแต่ดูลเต๋อพี่เงี้ยเว้ยหรือก็แต่ดูลสกุบเลอะโลกโยรำไตร มันขมักเกี้ยนะมันขมักเกี้ยงอไปให้เกิดเติมไปเติมสมัยสมัยจะเมียนการเรื่องมวยการต้องเมียนอะอัติเรียอิติโอเปียมาเตะสนะเกตในประเทศกัมพูชาสมัยโลกเองกับพลายโลกยก แต่เห็นขมายมันเนี่ยแต่บางทเวลานเกติโยไอ้ฮัตลามะคายมนเมียนไอ้ฮัตต่ำเต๋อปันดอลเปลอะเทเรียอิติโอเปียนั่งจอปีลานเมากวาดดักได้ในขมายอาจจะลอสเวลานแต่เห็นขมายกวาดนักสะใบพองกวกไก่พงบัตเวกรึบอะเทเรียมาปีอิติโอเปียใส่ใจโอ้ ปูมันเนี่ยนั่งก่อยมากดลางกระดอมจะไงก็ขมายกระตะยึงให้สมดายลูกกับแพลงนะอัมเปอร์อะทีเรียอิติโอเปียขมายสมดายลูกกับแพลงลูกโยนีจะเห็นขมายมันเนี่ยอย่างขมายกระดลโดยกลเรียงเลยชอกิบไดนะกิบไดอัมเปอร์ ให้ปู่มาปูเขียวนั่งก็แปลก็ท่าอันออกไปเลยไงอันเหมือนนั่งกบประมาณชั้นน้ำเนี่ยสมดายแปลก็มกรัดลูกดักกบประมาณชั้นน้ำเนี่ยปั้นนั่นสมดายลูกอัดเนี่ยบอกบอกลูกเนี่ยเหยียบจังมันนั่งตามปิดแต่เห็นนั่งอ่ะเจนี่แต่เห็นให้อัดถือมาโชว์บัตเวลานดิปั้นได้สมดายลูกกับแพลงลูกท่าอันจะตัวอัมเปอร์อัฟริก อันโยมวยขมายเอาขมายด้วยประจังเอาแต่โชว์บัตเวลานให้กอดด้วยมันได้เลยขนมปิทิกากอดนี้จะเห็นนะเปียสะใบให้สะใบไปดำโทมะกินมันเอาไอ้มาบัตเวลานี่แกเอาไอ้เติมสมาร์โต้แกเอาไอ้เติมเสียร้องดอยใบจวนหรือแกเอาไอ้อาสเปรังออกคลังไงอากระหอมเมียนไซกระหอมกระดาลเนี่ยวันนั้นสุดท้ายลูกเอาเธอขณีคอมฝังหัดมาขายโอ้ยไหวไกลหรือโซพอบัตรกรึบเหมือนไอ้เก็บได อันนั้นขู่ธนะนะให้เนี่ยทอดนั่งสำนางให้เจ้าหดจะหดล่างตอนดวลปักจอมอยู่รอนไตรให้เจ้าบาสันเจ็ดดวลแต่ถือโลกคนแซนหรือก็ดวลแต่ถือพี่เงียบบ่อเตะแต่ปงดาเอาปะมาถ้าองค์สันสุจีก่อนปงตัดดาจะตัดดวลแต่ปัสปอร์ตก่อนให้หลับโบสปอร์ตองค์สันสุจีในขนมวิมีนซันแต่เพียบไอเอาขมายโยมกแต่ตกไอหน้าโยเลให้เจ้าบะเมียน บ่อเตะให้นักเกมเมียนโลกใส่นาเมาปีสอบคลังไอเมียนสไปแวงไงแต่ป้าหันหลบโบสไปไอไอเติมเวอร์ไม่เติมเอาเรชกาโยมกแต่ตกไอหน้าบะเลงรถเมื่อฉลองปรุงจังมันจะอาเรื่องปรุงนั่งก็มันตรายฉลองนะให้สอบขมายใส่ก็เจ๊ได้โดยพวกมาขยมเปียบจังถ้าใส่ก็เกจได้ไปเกมันเธอเห็นเธอแล้วต้นนะ อ่าเรื่องเธอไอ้ไอ้เตี้ยนั่งกี่อัพแผลเต้ปันน่ะแจ๊บแบบนะให้ช่วยอ่าเรื่องเอริยาบอสนั่งไม่ก็มันผมแจ๊บอ่าน้องไงยังกายตามกี้ยังกายตามกี้เต้นะเขียนในยีตั้งปีมาโฮจังญี่ปุ่นน่ะอ่าทีเซเรโมนีอ่าซัมไรทราดิชัน อาโซกันทราดิชันไอ้นั่นสัตว์แต่เชี่ยวหล่อบ่เกี่ยวกับการกล่าวเด็กขมายยังใส่ก็เมียนนะก้อนแต่หิบอ้อยละอ้อตั้งบ้านไหนนะให้สมัยสมัยรู้ลองใส่นุให้นั่งสมัยสมัยได้โจดูดขเนียตามยมเสือปะโดดขเนียเมียนกาไอ้อสันมันไตรได้บ้านทัวร์เขานั่นคือสเปะสมัยได้โจดมอง ให้สมดายจะโจนั่งโลกจัดตนโลกเมียนมโนสัญญาตนา
Bằng chân tư Bố thơ ấy khóc Với sao màu bì nạ đầy bốn mà lúc chứ con dù bẹt xâm đạch đá chô chẳng tận Sầm máy xâm đạch sẽ nụ đôi khả nè Vì miên mà nữ dù bẹt chẳng đôi khả nè Miên cá ấy dù bẹt mà Bà sầm máy bị đam với nhá Sật dù đại cuộn trùng À ngọt à bà hư tơ À bà hư thao tiệp nà Bà con xâm đạch À bà hư thao tiệp nà Ôi ngọt à bà hư tơ Ôi tiết banh à bà hư tơ Xâm đạch lô khơn chẳng Xâm đạch sẽ nụ lô khơn chẳng Lô có ọt tô hào tơ À lâu nâng chồng sớp đang tham miên đôi khả nè Nó Đó thân ạ rọt mừng trầy phong Thơ khó Sửng đạch hôn xa anh khăn Mà sạp bẹt Bị nạp đầy bôn mà sạp bẹt đồ Bẹt Bẹt tớ Sửng đạch hôn xa anh lục À nó cửa tớ Ôi lục tớ thơ mấy Nam mùi tớ sọc mai mến chạp cho băng chào nè Chẳng chồng sạp lưu sâu sửa điên điên khả nè Chẳng chồng cài à nâng tớ Cái anh không tới Đôi xa mai xin đạch xe nụ chân Miên mà nè Ất đai là bàn bẹt xạ phải em đề Bếp mà bếp cài mà cài Đó xin đạch lúc thọt con lấy cát Ôi bẹt xạ phải em mà nụ Ất đó Đó xin đạch hai mà chế cụa trùng Xa bè Ở bạc trường Thế không ai dưng Nẹ ná có miên mà nô thần chai tà ná Mà chuôn cao là miên nô thần chai tà ná nó có ọt ào là Vì tôi là ta dưng rùm khá nha cài à nông tử Hả? Nà lộn nè Nâng cứ chi chùm nọt nhìn chẳng Nâng khi ông bát lai xô nhìn bát ngày nay về ọt bàn ca men Nhìn bát như vậy chăng Nhìn chăng mà hộp Đã kê chẳng anh nên kê kè đi Mà hộp dịp bốn kê chẳng anh kê kè đi À Vì nây thalai thala khala hàn bao dịp bốn á Né Bọn phụ ôn khớ nha dịp bốn cứ sạch đẹp xa ông đây Đoàn hai vì chlông mà gồ rê Đoàn hai vì chlông mà tài văn Đoàn hai vì chlông mà xìm Hai à bà bây ni đẹp xa ông đây nâng mau bì ná Ông lê Ông lê cái bẹt xa ông đầy Đói xa tầm pháp bà thổ Hay ông lê nó nghe Vì hiến tầm nào nê cho mùi này ná Cho mùi Alamong Alamong hay là ông lê Bị đám xa đạch nâng xa đạch cho bông bông khá nè Cho bà xa chìm khá nè Khang ông lô xa xong khang nâng Là hốt đó xa đạch Rô xí á xa đạch rô xí á Có cho bà xa chìm khá nè Xa đạch Espan có cho bà Lược lên tầm xa đạch Grech Xa đạch bộ tì gáo có cho bà xa chìm khá nè Nói chẳng sạch đạch nhận sạch đạch những cái bậc cao hết vào bậc thố Đó hãy kê bẹt xa ông đầy Dịp bốn nữa nghe Kê hiến bẹt xa ông đầy tam ông lê Đó mơ chnam xam xa phẩm pêl xam xa pram nâng Xiếm hiến bẹt xa ông đầy tam dịp bốn Tài văn hiến bẹt xa ông đầy Cô rê hiến bẹt xa ông đầy bì dịp bốn Nhưng chẳng hai bàn mà xa ri nâng Kê bẹt xa ông đầy Nói bộ phốn Hay không ai dưng Xong bây ngày muốn là bây thao tư cổ rế Vì ọt đai bẹt xóm đáy Vì ọt mình bây ni bẹt xóm đáy Đó vì tư cổ rốt vì nhiên là khán Vì tư bẹt xóm đáy á À bây thao tư Đó bây vì bẹt xóm đáy Vì bẹt ọt thở ghê Mách bán vì bẹt ọt thở Vì bố mặt chết vì ọt đai bẹt xóm đáy Hay nơi cổ rế Còn là dương cổ rốt sắp nâng ná Thứ xóm đáy kì hai tha Manner of being purity Ná being pure Cái hai thả ế để giá bót đó xa xa âm Chẳng căn mà chú khám áo Căn hụt thọt khám áo Cô rút vì nhiên là khăn Cứ tới bẹt xa ông đầy Hả là bó nâng hiến vì ông lê mà tê Hả Đó dừng đăng tầm na về tư Và dừng hiến tam khá tư Mẹn thả ôi khám áo bẹt xa ông đầy bên tay Dừng thật đăng Có bây ni chết dừng bên trở nè Đôi nơi nông vang xiếm Miền xe na cái môi miền môn Và xạ cái môi Môn nâng cái màu quál xa đạch ấy Thoài xa rà tăng ấy Vì miền môn trây nông vang mà đó Càng là tổ bóng nâng mà đó Bọc lưu sô phu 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 Anh nâng riêng vì ông khlê mà tế Hai ông khlê nâng ọt chè tế Ông khlê riêng bình đìa mà tế Hãy xua thăm mấy bạn đăng Anh nâng dương sắc xa Bà bọt xa tế đăng
Queen Elizabeth II mà cho hay cái bọc phu chẳng hay cái thật. Her Majesty the Queen arriving. Phu. Prehamahasatriyani sạch yên màu. Phu. A can the bong mùi cơ bào bào nâng nè. Ông lê riêng bì ảnh đi ở đây. Nè. Hai song sai ta riêng tam rương riêng kê mà tê. Sở riêng tam khá nê ta. Nè. Hay à trai sa nạ cung nê à. Pa vạch nạ chết nê chết sát nạ phèm hạc sát chết sát nạ rịp lăng nê. Riêng tam khá nê mà. Nè. Ndiê mà đó. Ndiê mà đó là. No. Alexander the Great mà đó ndiê. Riêng tam ndiê vô ta đạc rộp. Công ông lô sạ sông riêng mà bà kết à trai xa nạ cung bà vạch nạ chết bà tế thay lăng hiến vô máu khmai dương bị đám của ọt miên chờ lông vô máu bà răng của ọt miên à trai xa nạ cung nâng dương dốt trai xa nạ cung của ông lê vô máu bán việc kết chết sạch sạch nạp rèm hạc sạch nè hay à hướng đạ tao bì đội dưới rì chẳng hai dương bình miên mình miên chặt và man cho ăn hay miên tàu tiếp á nè cả sang tiếp á miên và mau miên ấy nè anh ông lê về riêng pi đi vô tận đạ sọc về đạ tàu pi nhé xiêm vô màu đạ tàu đài xiêm ở đây miên tàu xiêm đạ tàu đài xiêm đạ tàu đài khăm ai ở miên tàu khăm ai chà chiến Khmer đặt tàu tiếp à sang tiếp nâng miền bờ mèo hay scom chiên tàu nơi ở bịch cát bán chia ri chẳng hà nâng nó đó bị bố bán với ọt miền đi bà mình chưa tới từ quạt buồn sao người ta mơ tới khơi nhảy ri chẳng hà dương sau ngay nè nơi nông chân nam mà bón bầm bay rồi học sắp đâu mà bón bầm bún nói mà phải bầm bơ ọt miền đi dương ọt đai miền đi tâm bà câu na bà rô mà cao tế bà ông vô mà thơ nó chẳng dương cài chân này bàn tầng ơ hai dương lùm ơ bà bây ni bàn tầng ơ ní khi nhóm ní dê ní bà rạp ôi đăng hướng tới đằng bây dô mà lực tầm cài ơn khám ai dương nế công ôi lên chùm lông bì kê máu ọt miền đọc miền khát đấy xây cái đó vô bọc kê máu đại chùm khám ai bà nó ọt miền cài rụt riêng đoàn chẳng tới kì mơ nghe dương kì thắng à ní chùm lông anh dương chọc đôi ở tiêu hò riêng rìa chẳng hà chẳng dương chùm lông màu mên bằng dương cái sát mong sát bà mình prap tế ọt miên đăng tham màu bì ná đi mà nó màu bì than xuống anh ông hay kì hai thà rách chả nạp bót tè sả nạp bì chia và bà thô sẵn công thô bọc mai về khlăng nó luôn nè chẳng nhục bạn xong ọ con này xong chùn tần nắng nhục bạn tới thơ cá ngày nay tới thức ca trả anh mong phóng mà chân khiêm bát xong ó con đầy lúc nẹ bàn châu rùm chứ muối xong lúc nẹ và cọp tới đòi sức đầy xong khiêm bát xong chứ miệp lìa à.